kla. Perdiendo e bala akinan ku Derrick Lugo. Lugo ta riba urba na rechasá kitá pa Lacey Pauletta. Pauletta ta pèrdè e bala ora ku Papu ta drenta. Papu ta buta e bala bunita pa Arton Cecilia den área grandi. Arton ta krusa bou na tera, portero ta drumi ku e bala. Rombley ta trese salbashon. Esora ta pere duro dilanti. Bala ku ta bon yega serka Robert Frans ku ta rechasá. Kabesá pa Lugo. Buskando Drent. Akinan Rutger Todey ta kòp e bala. Rutger mes ta kore, ta tene bala den tereno. No, e ta sak'el na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys. Sero pa ekipo di Real Rincon. Randy manera mi ta mira awenochi aki, sigur sigur Ayrton Cecilia ta bai ta forma, ta bai ta un peliger sigur sigur pa e ekipo di Young Boys. Mientras tanto ku e peliger ainda mester presenta pa e defensa di e ekipo di Real Rincon. Sake di banda pa Young Boys. Derek Lugo. Ora ku arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Tiro liber ta na fabor di Real Rincon. Ah, sa bira sake di banda ta. Un sake di banda. Un sake, un mal, un sake, mal sake di mala malu di e parti di Young Boys. Otro sake di banda, pero e biaha aki na fabor di ekipo di Young Boys. Awor aki si Derrick ta sake bala bon. Atakando ekipo di Young Boys, pero e bala ta resulta serka Robert Frans. Robert ta kita bai riba su pia robes. E ta saliendo for di hungadornan, e ta rechasa dilanti. Bala domina akinan pa e hungador ku ta Drent, entregando awor na Beaumont. Beaumont ta krusa den area! Pero bala ta resulta serka Santiago. Rechaso largu dilanti. Nel ta kabesá. Nel ta buta e bala abou. Nel ta kòp. Nel ta bai. Su pase kita akinan pa Papu. Papu ta bai di atake. Bala buta bon. Bandera bai laire kas e kas ta bon traha. Hè! Nos mester var pa wak e wak. Ma e angulo ku nos ta para akinan ta sigur sigur un angulo hopi difisil Renny pa nos por mira kualke kos di outside mes kompará ku ora bo ta den stadion ku bo ta sinta un tiki mas haltu ku bo tin mion bista riba e vèlt. Pero manera mi a bisa awor ei bo tin ku tene kuenta pasobra esaki ta un hungadó ku si e ta para riba mesun rant ku bo riba e para ku bo bai ku e para pa ku e offside anto bala pasa Ayrton ta pasa bo na kaminda bai. E ta bai laga bo anto leu. E kos ei ta kos ku a sali Jong Holland masha kostoso mes. Bala largo dilanti e portero Santiago tin e bala den su poder e ta toka sakele mesora pa e otro Santiago. Santiago pa Hirek. Hirek ta kita un fo'i su kurpa, buskando Arton. Arton tokando kòrtiku, e bala kita akinan pa Rowel Frans. Awor ta Derrick Lugo butando e bala bon den atake. Koriendo Drent, koriendo Drent. Drent ta diega e bala promé, pero akinan Rutger Todey bringando e bala ku Drent. I pitaso ta bin dje arbitro. E pa e arbitro José pa ta pita tiru liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Young Boys. Hungando Nos ta hungando cuanto minuut? Check oloshi. Nuebe minuut di e prome tempo. Empata na zero. Tiro liber cu ta bay wordo cobra pa Robert Frans. Ta dale dilanti. E bala ta resulta cerca Derrick Lugo di Young Boys. Buta bou akinan pa e hungador Bri. Bri ta dale mas dilanti. Coriendo e hungador Frans. Bala ta sali na e liña final. E ta bira Sake di gol na fabor di Real Rincon. Nos tin un bon publico toch, e publico ta yegando ora. Sigur sigur Randy, mi ta kere a despues di basta tempo ku futbol ta para, anto no solamente esei, e ta bin kombina Randy ku e libertat ku nos a rekobrá bek. Sigur sigur. Mi ta tin mane tres kuater sinku abogado riba e gois wak. Klaro. Tin miserá, bo no sa? Aha, korekto. Awor aki bo no tin mester e bisti tapaboka mas den espacio liber. No tin un regla di pa loke ta trata covid. Ke Randy tur kos ta No mester normal. tene 1.5 mas o tampoco. Awor ki amigo Randy ta para cerca cerca di otro. Si bo santa por a mira nos wak na otro banda y wak nos aki. Cerca cerca di otro aki na ruman. No Tremendo. mester tene 1.5 mas no. Pero ami si por buta mi regla ku bo ta mantene 1.5 meter fe mandi. Pone no. Ja, esei ta mi regla. Bo esei ta ami na gezaghebber a bisa si, kada ken por buta nan regla, bo Si, komprende? den nan negoshi. Si. Sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys, bo ta disfrutando dje narashon ku ta sona te den bo kurason. Bala ta bek den tereno. E ta yega serka e hungador Reina. Ta butando e bala abou. Tin un pushamentu. No, Of e sake. Paso ta riba Farson e ta. Of sake No, trobe? sake di banda. Mi ta kere Di dos bia kaba. Young Boys tin ku. Young Boys tin ku kuminsá chèk e hungadornan pasobra mi ke mende nivel aki un Dos bia trae otro Sí. asina. Bala buta abou pa Arton, e ta perde bala. Ora ku Yanga ta gana e bala bèk pa Arton, tin un pishamentu na fabor di Arton. Tiro liber pa Real di Rincon. Sero pa Real. Sero pa Young Boys aki den Stadion Ibis Arauz, stadion di Atletico Tera Cora. ATC on fire. Bala ta serka Arton, kambiando e bala largu bunita riba e banda drecha i buskando Hirek ta domina den area grandi. E ta kita bin mas patras riba e banda meimei dos hungador ta purba na bai ta perde bala ku Franson Reina. Reina tokando e kòrtiku kita akinan pa Santiago. Santiago ta bai krusa bon den area, e bala ta kai bon serka e hungador Yanga buskando Cecilia pero arbitro ta pita na fabor di Young Boys. Tiro liber na fabor di Young Boys ora ku Arton a hizo un pia un poko alti. Lokual ku ta sorprende mi ta si Remian ta links. Anto einan sigur sigur mi ta kere por ta su tata lo bis'é awey tira mi yu. Pasobra e bala bin riba su pia favorito ku ta links anto e ta kape pone riba e rechts mi echt kape di rechts mi ta kere ta kere kape dreche pa Ayrton asina ki pa haña oportunidat di tira. Pero e sekondo ku bo ta pèrdè ei por ta ta un tiru. Kompará ku for di un un pase. Nos a misa mesora nos tin akinan Sifmar Santiago ke bala. Bala a sal siniki pa Robert Frans den e parti defensivo di ekipo di Real Rincon. Bala akinan buskando Hirek. Hirek ta perde bala no. Bera Hirek bek. Akinan nos tin bala ku ta dal otro akini. Simeon Celestijn na kareda. Anthony ta defende. Anthony weg de bal na banda siniki. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Saca di banda na favor di equipo di Real Rincon. Nos sabi cu Real Rincon cu tin mas, por lo menos e por ciento di balon ta den pia di equipo di Real Rincon. Wara mi ta wak e papo. E pa ta exacto Renny e ta 62 pa 38. Bala ta cerca Arton cu no por domina. Saque di gol na favor di Young Boys. Cero pa Young Boys. Cero pa equipo di Real Rincon aki. Den Tera Kòrá. Saludos ay bo sabe tòg kon ku bo bai bin Renny nos ta dobleres manera nos ta toka zona baila pasobra bo tin meneer Siki Koucho tambe kinan ta forma ful e dobleres ori no ta baila ta ta fiesta nos ta pone. Ya enton nos tin otro un kompañer tambe. Si nos no menshona su nomber ain ke. El a bin buska trabou. El a bin buska trabou serka nos y nos a bis'é nos tin trabou p'e pero e tin mester por pega bloki. E di no, den kantor e ke? Mi di no, ta keda serka Raye. Raye ta traha den kantor. Ai ai ai. Robert Frans tras e bala, un tiro liber di distancia. Nada no tin imposibel. Esey ta final hopi aña pasa Robert a demostra esey. Distancia no ta conta. E bala cruza den area grande ta yega cerca Alberto cu ta rechaza pa Young Boys. E bala ta bounce den tereno di ekipo di Real Rincon. Rutger Todey tocando cortico. Aki nan tin un rechazo ta bin bon. Domina pa Noni Beaumont, entregando na Papu Marta. Mas dilanti, e bala ta resulta cerca Alberto cu ta slice kita e bala bunita. Bai ta bai back cerca Albert, Papu. Papu su toque, cambiando, buscando kinan e hungador, e hungador Santiago de ataque, subiendo duro. E ta perde bala kinan cu Beaumont, subiendo Beaumont, coriendo Ire, Beaumont ketu bai ke bala, avanzando, drentando, ta cruza meimei terreno buscando Bri, pero kitando e bala bon Noni Beaumont. E ta lope cortico pa Lacey Pauletta. Butando e bala abou akinan pa Santiago ku ta Javier buskando Arton. Arton ta riba e banda drechi. E tin Nel riba dje. Ta purba na bai laga Nel. Nel ta purba na rechaso ta bini. E bala ta dal den kurpa di Arton. Laat mi korigi bo. E ta purba pa bai laga Nel no. E la bai laga Nel. Ta bon rechaso akinan di Alberto ku ta hungando un tremendo partido tambe den parti defensivo pa Young Boys. E prome prueba ta ta awoi pa Rutger Today. E lokual ku mi a bisa e bala ta keda pará. E bala no ta lora mesun kustumber ku bo tin lora. Lora bai Rutger a bin un terugspel bala oi pa su portero i a kai di sorpresa ku e bala bai mas poko poko ku e mes a kere. Danki Dios ku Sifmar ta para bibo den gol. Bala ta serka Rowel Frans di Young Boys. Rowel purbando na sali for di hungador ta perde bala kinan ku Yanga. Yanga pa Lacy Poleta. Papu ta haña e bala, e ta dale den kurpa di Young Boys. E bala rechasá adilanti, kita akinan pa Alberto. Dominá ku pechu, bunita mata kon pecho di Papu Marta. Tokando patras pa e hungador ku ta Robert Frans ku ta trese trankilidat pa ekipo di Real Rincon den nan mes teritorio. E ta purba na avansá. E ta purba na bai ku e pase largu riba e banda robes poniendo Yanga na kareda. E bala ta bon sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di Young Boys. Mundo na di Asia awe ta djabièrnè, dia internashonal di bula afó. Anto e promé djabièrnè ku nos ta sali pafó sin yu regla riba nos lomba. Exacto! Nos sa si cu ta riba lomba nos a cargu'e, pero nos no tin regla sino di covid awor aki, anto tende un cos aki, nos ta na veld di ATC awe akinan na Tera Cora, entrada completamente gratis, bo no tin nada di haci, bo ta bezig ta wak na cas, sali asina aki bin encontra anto bin puta e ambiente bira aun mas placente cu bo presencia akinan na Stadion ATC. Sake di banda na fabor di Young Boys. Sake di banda na fabor di Young Boys empatá na sero ora ku nos ta hungando e minuutnan 16 minuut nos ta hungando di e promé tempo aki na tereno di ATC e final di e final di òf mihó bisa nos ta hungando Supercopa Boneiro entre kampionnan di Copa FFB i e kampionnan di Boneiro, Real Rincon i tambe Young Boys. Young Boys su muchanan e gala show di Young Boys. E bala ta serka Arton. Arton tokando mas patras pa Noni. Mas patras e ta haña su portero Santiago ku ta biele pa Rutger Totey. Rutger, camiseta number 3, personan cu ta sigui nos riba nos pantayanan. A traves cu un pase largo dilanti, buscando Yanga. E ta lope, bala kita bon kinan pa Mendoza. E ta cay cerca e hungador Lazy Pauletta. Arton Cecilia ta bay cruza, ta dale den curpa di e hungador Alberto. Bala cu ta bounce. Bai yega serka Brico ta bai den atake riba un velosidad pero Rutger Dodey ta pasa kita. E bala ta keda serka Noni Beaumont ku ta buskando Arton ku no por kontrola e bala. Bala ta bira sake di banda, bala saka rapidamente pa Young Boys. Atakando Young Boys, nan ta skope hungador, tiro liber na fabor dje ekipo di Young Boys. Esey ta ta Mister Miyagi kick, Mister Miyagi kick sigur sigur karate kid, wax on wax off ey. Pero e si bria hay un bon kisimiyaki den cara. E arbitro principal awe nochi ta Josepa, asisti na liña pa Geoffrey Angela y tambe nos tin Cassius Coffee. Cassius Coffee. Coffee of kofei? Cafe. Ah, ok. Awor ta cual dje cafe nan? Cappuccino. No, esaki ta un latte. Cruce den area grande, cabezazo kita bunito akinan. Ora cu Eric ta bay di atake ta perde bala. Akinan e hungador atacando bandera ta bay laira Simeon Celestijn den posicion adelanta y casi casi ta Bo ta mira claramente ta den offside no un, pero sigur un dos pa tres meter nan. Jurek Beaumont tras e bala pa ekipo di Young Boys. Jurek Beaumont preparando, wardando pitazo di arbitro. Tur cos ta cla. Entonces rechaza e bala dilante, bala ta yega cerca Lugo, rechazo ta bini di parti di Robert Frans, domina kinan pa Celestijn, la gana e bala pa Eric, e ta buta e bala pase bon, bunita pa Semio Celestijn, Semio mustrando calidad, e ta purba sali for di hungador, Beaumont ta bay mei mei tereno, e ta keda ke bala, rechazo ta bini di parti di Mendoza, e bala kita kinan pa Reina, hincando pia Marton, Bala ku ta riega serka e hungador Frans. Romo Frans ku bon speed ta sali ta bai meimei dos tres ta tubele tiro liber i karchi ta bai kai pa Arton Sicilia. E prome karchi ta bai kai den partido aki karchi hel ta bai pa Arton Sicilia. Mi ta kere ku Arton a kai riba su man. El a sinti su man ei. Caminda ora cu Arton a pa Arton a mi un bisa. Ora Arton a cay, ora Arton a cay, bin sa cu Arton a sinti mansif no, pero locual cu a stroba Arton su caida sigur sigur ta e cabes di Roel Frans awor ey. Si. E ta tene su cabes tambe awor ey. Bo ta mira cu esaki ta eigenlijk ya, ami lo bisa no ta un mal free kick, meimei tereno, un homber den plan di atake, pero eigenlijk Ta tin un hungadó ta wardando Roel Frans bin kaba. Ke ben Ayrton por a dis laga e sigui kore, anto kore pas'é forbei si akaso Roel lo a pasa e mucha hòmber ku ta ta pará. Mi no ta kòrda fo'i kabes ken ta ta pará no, segun mi ta Hirik ta ta pará meimei esei ki ta ta wardando eigenlijk Roel Frans pa bin. Ora bo ta diskore pas'é na banda, si akaso Roel Frans a ta riba un bon speed awor e pas'é, bo ta yeg'é tòg despues. Anto evitá asina ki un karchi trempan den wega no. Sí, sí. Tiro liber na fabor di Young Boys. Derek Lugo e ta lope bala dilanti buscando un jugador Drent. E rechazo ta bini. Lacey Pauletta ta lope den laira buscando Irek. Irek perdiendo e bala kinan cu Nel. E ta yega cerca Roel Frans. Un bia mas cu e bala. E ta cana bay mei mei den circulo central. Cambiando riba e banda drechi pa e jugador cu ta Jurek. Derek Santiago. Saque di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Empatá na zero y mientras mas fanatico ta yegando Stadion Ibis Rouse. Raya ki bo ta haña? Bo ta haña ke e tereno aki of mi bisa mi tin e stadion. E tin murai pero ta stadion e ta. Exacto. Nos mester batisele pa Ibis Rouse of no? Ami ta kere merecidamente un di esnan sigur sigur cu a lucha fo'i comienzo ora toma comprende ta cu chapi bo ta toma comprende hopi sanger a wordo derma di hende na momento cu nan ta chapi ta tin hende kisas por ta perde tenchi kico ta mientras tanto cu nan ta ta prepara e tereno aki hopi aña pasa Renny hopi hende su curason ta bati ora bo ta papia over di veld di ATC pasobra ta hopi trabao a wordo hinca aki den pa haci aki ta un realidad. Y mirando kico ta e joya cu ta awe den momento e por bira un diamante tambe mañan den e bario di Tera Cora. Anto nos por ta contento pasobra un Ibis Rouse asina aki cu tin hopi aña pasa cu a limita pa e ekipo di ATC. Un tiro manso! Sigur sigur cu ta mira esaki awor aki Renny. Bo sa? E ta algu tremendo pa bo mira di unda nos a kuminsá anto unda nos ta awe. Rombley ta pere bala den tereno di ekipo di ATC di keeper pa keeper. Robert Frans tocando, buscando Rutger Totey. Bala cambia riba e banda derechi di ekipo di Real Rincon. Rutger Totey ta purbando saliendo den atake buscando Santiago. Santiago un dos pa Rutger Totey. Ta bute den pase ta bon pero Arton no a comprende hugada. E bala resultando awor cerca Mendoza. E Bala ta cerca Robert Frans. E ta lagele pa Reina, tocando. Mei mei tereno pa Derek Lugo. E tocando mas dilanti. Kina pa Drenta saca un, e ta saca di dos. E bala ta yega cerca Robert cu tiro. E bala ta dal den lata! Por poco! E prome tiro fuerte di parti di Young Boys ta resulta den postre horizontal, Ryan. Young Boys ta spar su tironan pa cada un ta un. E koe ta tin ke doble ora koe mi sa koe hopi tiru pero cada un. Para ketu yu Rowel Frans. Rowel Frans matando e bala ku pecho ta perdié e ta yega serka Bri Bri. Sake di banda pa Young Boys. Rowel Frans ta demostrando rea Rincon kiko por tabata ta. Si. Atakando ekipo di Young Boys. Nan ta perde bala kinan. Ora ke e bala ta yega serka Beaumont. Beaumont su pase kortiku kita pa Lacey Poleta. Nan ta buta Lacey abou. Tiro liber pa Real Rincon. Y ainda nos no mira Farson Reina, e hungador ku nos konosé di Farson Reina. Y tampoco Bri, nan ta manera un tiki No, fo'i dje wega. e plantashon di Young Boys tambe e ta hasi hopi pero hopi difísil pa e hungadónan aki. Pasobra ora bo ta mira entre Bri ku Drent tin sigur kada bes sinku pa binti meter. Mesun kos ta trobe otro banda ku Farson. Nan konekshon pa ku topa otro riba e tereno ta hopi pero hopi difísil. Kaminda Real Rincon ta hunga un tiki mas kompakt i ta topa otro hopi mas fásil riba tereno. Drent ta keda ku e bal, e pase bon butá pa Brir, di atake koriendo Robert, Drent, tiro! No, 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 no! No pasó nada! Por poko! Manuel ta kabi papia di Bri. Lo mai kabi papia di Bri. Kiko Santiago ta hasi afó hoy, Sifmar, ata Robert einan. Bon buská di Bri, pero awor e keeper a sali bin duna rugdekking eigenlijk den hungadó defensivo ku no ta tin mester. Hugo Todey tokando pa e hungador Mendoza, mas patras pa Nel, tokando awor ku Rombley. E portero tin e bala den su poder, e ta entreg'el e bek na Nel. Nel tokando dilanti. Kitando e bala kinan Hirik ta bai den atake, pase kòrtiku kita bon pa Nel, dominá pa Derrick Lugo. Lugo ta dal e bala dilanti bunita pa e hungadó Bri ku no ta sigui kore, bandera un bai laira. Mi no sa dikon Bri no a kore hoy. El a kere ku ta den posishon adelantá? No, mi ta kere ora bo ta hasi koki ta basta gas bo ta gasta, Renny. E tin ku hala rosea bek no. Ora bo pone kore do, kor bon ta riba un kabe la kabi sali di un sprint awor ei. Robo Frans ke bala den su poder, ta dale largu dilanti riba e banda robes, sin direkshon e bala ta sali na banda, ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Young Boys. Bek den tereno, bala ta yega serka Bri, e ta entreg'el na Drent, Drent ta saka unu bunita, e ta lastra e bala kòrtiku kita akinan pa Santiago buskando Reina, Santiago rechaso ta bini di parti di Real Rincon ora ku Arton ta keda ku e bala buskando Celestijn, nan ta tumba Celestijn, tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Tiro liber a pa ekipo di Real Rincon, nan ta yamando e hungador Beaumont, e ta bai a su karchi el, e ta bai a su karchi el, karchi el ta kai na na 26 minuut di wega, karchi el ta kai pa e hungador Beaumont di Young Boys. Sero pa Real Rincon, sero pa ekipo di Young Boys. Esaki ta e narashon ku ta zona te den bo kurason. E doble R, Ryan Marta huntu ku Renny Winklar atraves di Bos di Boneiru 94.7. Bala ta bai sigui drei riba e yerba artifisial. Honor na Ibis Arauz. E bala kambia largu den area grandi, kabesaso e bala ta pons yega sali na liña final e ta bira. Sake di gol na fabor di Young Boys empatá na zero. Renny, si nos wak eigenlijk e wega e partido te kaminda nos tene awor aki na 26 minuut, bo ta haña ku ambos ekipo ta eigenlijk atakando, ta yega na arko di otro, pero e chènsnan ku bo ta bisa ku ta ta mas peligroso te ainda si ta ta riba e arko di Real Rincon. Apesar ku ora bo wak e parti di ken ta tin mas dominio, posishon di bala ta Real Rincon, Pero sigur sigur e chance di Roel Frans anto es locual cu a haci e chance di Bri bira peligroso ta ke keeper a sali. Bri ta tin un distancia cu si e bala bay bon ta gol bashi e ta hinca bala riba dje. Un saque di banda cu ta bay favorece ekipo di Young Boys. Mi ta kere ta bai indica un tiro liber ta bai bira na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. E arbitro, e linesman, correctamente a yama su arbitro principal pa mustra cu tabata tin un hugada infraccion cu a wordo comete prome cu e bala sali na banda. Tiro liber pa Real Rincon, empatá na sero, bala dilanti, Celestijn ta purba na dominá, rechaso ta bin di Beaumont, e bala ta den laira, Celestijn kabesaso di Beaumont, kita kinan pa Papu sake di banda na fabor, na fabor, na fabor dje ekipo di Young Boys, sero pa Young Boys, sero pa Real Rincon. Aki na veld di ATC, bala dominá kinan pa Derrick Luco, kita pa Lacey Poletta, entregando na Hirik, Hirik ta bai den atake, ta buskando kompañé, ta kap bunita pero e ta pèrdè bala, árbitro ta pita, árbitro ta pita ku tin un pushamentu di Roel Frans ku ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Sin ku bisa ku refri prinsipal ta hasiendo bon trabou te ainda, Renny. Korekto, esei ta sigur Ryan. Tras e bala ta Robert Frans. Robert, e veterano ta dal e bala dilanti, e portero ta sali. E ta pompa e bala kita akinan pa Beaumont, largo dilanti domina pa Drent. Drent ta lag'el pa Reina, Reina ta butando e bala boy, ta kap bira bek bin riba e banda robes buscando Drent, drentando fuerte kinan Santiago. Ora cu rechazo ta bin di Beaumont poniendo Drent na e hungador Reina na careda y mientras tanto Lueles Lugo ta kop. Rechazo ta bin di Santiago, bala domina pa Beaumont. Beaumont drentando fuerte, ta kita e bala akinan domina pa Santiago. Nan ta saka e bala na banda ora ku e hungador Drent ta keda lekshoná riba tereno. Danny, mi kurpa ta mende kuerel aki wak e homennan ki hunga bala so hopi duru, hopi duru. E hungadanan pa ku otro aki nan ekiponan ki ni Real Rincon ni Young Boys no ta baha kabes pa otro i nan ta bai otro frente a frente manera bo ta bisa asina aki. Anto e hungadanan ta hopi duru. Korekto. Tende Ray, bo sa un kos masha interesante mes ta di e wega djawe akinan. E wega aki ta hungando pafó di bario di Playa, Kralendijk, i pafó di e bario di Rincon. Pasobra suponé si nos ta tin ku usa e stadionnan, anto si nan lo usa e stadion di Rincon, lo bo bisa e ètse sintá serka Real Rincon. Anto si ta na playa ainda bo ta bisa e hacha sinta un tiki cerca Young Boys of si ta na Rudy Boezem por ehempel bo bisa ke ta pero awor ki e ta den un otro un otro un bario caminda cu. Bo ta hungando den completamente den un otro set, den un otro ambiente. Atacando Real Rincon, e bala yegando akinan cerca e hungador Celestijn, entregando na Arton Cecilia. Arton, e ta cruza, e ta cruza bunita, cabezazo pa Hirek den area grande, no por controla, Papu ta buta e bala abou. Rechazo ta bini di parti defensa ta resulta bek cerca Papu Marta. Papu nan ta pushiel e cortico, e bala tocando mas patras, yegando cerca Robert Frans, buscando Rutger Todey den circulo central, cruzando dentrando territorio di Young Boys. Young Boys, Celestijn, bek patras pa Rutger Todey cu ta haña su compañe cu ta Robert Frans. Robert cambiando riba e banda robes, domina pa Noni Beaumont. Noni, nan ta drenta fuerte riba Noni, arbitro ta pita, no, ta bira saque di banda na favor, saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Young Boys. Yoloshi ta sigui kana tik tak tik tak bira 31 minuut nos tungando di e prome tempo. Leonard Drent ta drenta e partido bek despues di ta haña tratamentu pafó despues di e lekshon ku el a risibí. Tiro liber na fabor di Young Boys. No, di Real Rincon. Bala saká rápidamente kinan. Nan ta buskando Paul Cruze di Noni ta bin bon den área grandi. Kinan nan ta pusha Reina. Reina ke tu bai ki bal e ta rechasá. E ta bin bons. E ta yegando serka e hungador Drent, drentando Santiago. Nan ta buta e hungador abou. Tiro liber na fabor di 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 fabor di Real Rincon. Bal a saka rapidamente. Bèrdat manera bo ta bisa Ryan, hopi speed, anto hopi tackle fuerte no. Exacto. E bala ta serka e hungador Yanga. Perdiendo e bala ku Derrick Lugo. Derrick lagando e bala kinan pa Beaumont. Ta rechasa un poko dilanti. E bala ta bounce kai serka Robert Frans. Di e sentral dje ekipo di Real Rincon ta tub'é. Arbitro ta pita? No, arbitro no ta pita. Sake di banda na fabor dje ekipo di Young Boys. Bala saká, nan ta buskando Drent ta dominá. E ta buta e bala abou buskando kombinashon ora ku Drent ta keda ku e bala. E ta lag'el pa Reina awor. Reina ta kok'el bèk pa Drent den área grandi. E ta purba na krusa kita kinan pa Marta. Papu Marta ta rechasá. Dominá. Kita bon pa Derrick Lugo. E ta bringando e bala ku Jan. Arbitro ta pita na fabor di. Real Rincon. Di Real Rincon. Nos tin ku bisa Renny, si bo sigui wak kon e desaroyo di e e wega ta bai, awor ki bo no por bisa ku e edge ni e porsentahe mas ta sinta spesifikamente serka Real Rincon. Si prome e tabata ta 62 pa 38, awor ki mas bien e por ta 51, 49. Atakando Real den area grandi, Rex! Tiro di skina. Tiro di skina. E ekipo di Real Rincon. Y si bo mira bon berdad Ryan, e e e atakenan ku tabata mas serka di gol tabata Young Boys ta tin nan. Exacto. Apesar ku Real Rincon tabata biba mas tantu riba e tereno di Young Boys. E krusa den area! Den man dje portero Rombley. Tin ku bisa bo tambe Real Rincon ta hunga un otro tipo di futbol tambe for di Young Boys. Young Boys ta hunga mas tantu toke pa asina ki nan yega einan. Dilanti e dilanti e portero di esaki Real Rincon. Caminda Real Rincon sabiendo cu nan por haci uso di e hungadornan cu speed ta hunga rato rato e bala largo anto pone nan na careda. Atacando Lazy Poleta cu su pase largo manera Ryan a bisa e bala ta yega cerca Arton den area grandi e portero! Oportunidad! Oportunidad! Sake di gol! He! Exacto, ta ta net manera mi ta bisa bo Randy, bo ta mira e forsa cu Real Rincon ta haci uso di dje, ta Ayrton Cecilia, Semion Celestijn y otro banda tambe bo tin Fabio Hirek, e hungadornan ki ta pasa riba un velocidad altisimo. Sake di gol na fabor di ekipo di Young Boys. Bala rechasa duro te den tereno di Real Rincon e ta bounce. Yega serka Robert Frans, e ultimo homber di ekipo di Real Rincon tocando meimei tereno pa Papu Marta. Papu ta hisa cara e ta wak cu su pase largo dilanti buscando Lacey ca sali duro bay, pero e bala ta mucho habri e ta sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys. Mesora bek den tereno e cabesazo ta di Alberto, domina riba e otro un banda ta Santiago, Hirek ta gana e bala e ta entreg'el na Lacey, Lacey Tocando cuartico pero hañando Arton. Nan ta pusha Arton. Arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber. Un tiro liber cu por ta peligroso Ryan. Sí. Locual cu sí bo tin cu tene cuenta cu nekinan Renny, e bientu. E bientu ta e bientu ta cana otro. for di ora bo ta hunga bala den stadion. Anto ki ta pasa akinan? Akinan pa bo kurva e bala aki, bo tin ku kontra ku e bala ta bai kontra bientu. Kimen e kurva mester ta di tal manera bon i e speed tambe mester ta tras e bala, si no e ta bira un bala muchu fásil pa e portero. Lazy Paleta ta tras e bala. Nan ta harma un barera di uno, dos, tres, cuatro homber formá pa Young Boys. Wardando pitazo di Josepa. E pitazo di Josepa ta bini, Lazy tambe ta kla. Lazy ta bini, su tiro den barera. Bala ta yega serka, tiro lastra na banda. Esei ta di Robert Frans. Sake di gol na fabor di Young Boys mientras Soloshi ta sigui kana tik tak, tik tak, tik tak. Nos tongando 36 minuut di e prome tempo. Partido empatá na zero. Real tin zero. Young Boys tambe tin zero. Bon fan públiko pa prome bia aki na tereno di ATC aki den Tera Kòrá. Wega ofisial un bala ta dal den man. Árbitro no ta mira ta bisa sigui hugada pasobra wega di atakando Real Rincon. Nel ta slice. E bala ta bira tiro di skina na fabor dje ekipo di Real Rincon ora ku nan harma un atake riba e banda drechi. Bo ta mira ke tereno ta duna ku tin mas sliding ku bo tin kustumber di mira. Mira korekto. Yun di hungadónan ki lo durf hasi sliding den stadion. Bala krusa den area ta pasa bai resulta den otro un banda sake di banda pa Young Boys. Esaki si. Bo sa ki mi a repará tambe Rais parse mi e tereno ki ta mane kòrtiku no. Ami a ripará for di e promé bala ku Myron Romley a per, anto esaki bai letterlijk di gol pa gol. Anto mi di, hepa, ta ta kon e bala manera, ò ta ta mi no ta tin kustumber, si a base di forsa si, pero mi no tin kustumber di mir'é den stadion tampoko, pasobra no ta promé bia mi di mira Myron Romley hunga bala. Ku den stadion mandando ku bientu òf bo per ku bientu na Mes bo no fabor ta mes, yeg'é bo den no e ta forma yega ku el a si. yega di un banda pa banda ei. Bala rechasá ta yega serka Yanga. Esaki ta Rilof Junior. E ta kita un bunita. E ta sigui bai. E ta bai purba na laga Beaumont atakando. Kita bon pa e hungador Mendoza no? No, esei ta David. David? David, ah, por ta su fam si ta Mendoza. Por ta bon bon. Si, segun mi ta David, si, David ta yama si, si. Jimenez, tin skibi nan? No, no, segun mi Mendoza mesmo, David Mendoza. Ta, ta mi mete e pampel aki. Wak nos ta. David, si, David si mi sa souiso. Numero 23. Si, Mendoza. Mendoza, correcto. Tiro liber pa Real Rincon. No, saki di banda. Bala saka den area grandi, kita bon di cabeza, peliger tey. Peliger tey den area. Kinan Santiago tin e bala, ta perde bala kinan ku Celestijn. Celestijn. Sake di banda pa ekipo di Young Boys. Randy, lokual ku mi ta sinti sigur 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 falta di dje serka Young Boys ta den medio kampo ku defensa nan ta bezig ta dunando mas ku nan por awor aki, anto nan ta resaltando. Pero den e parti di delantero falta e konekshon. Nan ta hungando si mi no tin era kuater tres tres di tal forma ku bo ta haña Brino un banda, bo ta haña Farson otro banda, anto ku Drent ta keda den punta. Pero den momento ku Drent sak. Kada bes ku nan buska e bala largu ei, Robert ta dominá trankil, anto filtra e bala dor ku e distansha ta hopi grandi entre Drent ku Bri ku Farson. Robert ta filtra e bala nèt meimei di nan dos pa su medio kampo ku tin e lokual ku nos yama overtal ku ta hunga kuater kontra tres. Anto einan kaminda nan ta kue kaba mas mas chèns riba ekipo di Young Boys ora komo Real Rincon. Mientras e bala ta yega serka Santiago e ta rechas'é dilanti buskando Bri. Bri di taconcito e ta dale den curpa di e hungador cu ta Rutger Todey. Saque di banda pa ekipo di Young Boys. Cero pa Young Boys, cero pa Real Rincon. Bo ta scuchando e narracion cu sta zona. Esun cu ta tembla, esun cu ta laga bo sintie te den bo curason. Bala largo dilanti buscando Arton coriendo kinan hunto cu Mendoza. Mendoza ta yega prome. Mendoza ta saca e bala na banda. Ta rechase completamente pafo e tereno. Ora mi a mira Mendoza saca e bala na banda asina y Renny anto cu hende nan asina cerca mi ta bisa e e imaginando imagina bo Nino blasa un bala y nan asina aki ami ta saca bes masha dor ora mi ta mira su pia bailar mi ta saca bes sconde bro. Hungador Nel di Young Boys ta na suela segun nos tin un doloi. Nos tin bisa bo pa Real, un wega asina aki ta ta hopi importante pa Real, mirando ku nan tin ku prepara pa bai den exterior tambe, Puerto Rico pa bai hunga Caribbean Club Sheet, Ryan. Yes. Nan ta tratando e hungador Nel Anthony. Nel Anthony ku un lekshon chikit ei. E manera ku mi ta mira Anthony ta kore skòp ei. I mi di ta te kuantu e por wanta. Eksakto. Manera nos ta bisa bo si Real tin ku bai hunga. Kuminsá kuminsá kampionato ku lekshon si no tin kos di no Randy. Si. Ya ta saliendo kokochá pafó. Anto sigur un defensa principal di ekipo di Young Boys. Mi ta espera cu e ta recupera y por drenta wega mas pronto cu ta posibel pasobra e ta un forsa sigur sigur pa ekipo di Young Boys den e parti defensa. Sigur. E sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala bek den tereno. Arton tocando, buscando kinan. E hungador Lacey Pauletta. E ta perde bala. Young Boys a dale den curpa. Akinan Hirik purbando na ganando e bala. E tin e ketu bai riba e banda robes. Riba e parti izquierda. Atacando ekipo di Real Rincon. Arton perdiendo e bala akinan. E hungador Brie ku ta rechas'é dilanti. Santiago tocando mas patras akinan pa Robert Frans. Robert e ta sacar e ta wak. Fácil Robert hungando defensa pa ekipo di Real Rincon. Papu den círculo central cambiando e bala mas dilanti. E bala ta resulta cerca Beaumont di Young Boys buscando Derek Lugo. Aki Reina ta keda ku e bala. Reina ta purba na sali for di dos hungador. E ta keda ku e bala pase buta bunita pa Derek Lugo. Atacando Derek. E tin dos hungador riba dje. Pase kita akinan pa Rutger Todey. Awor ku ta bai di atake. Ritmo ta pa Real Rincon. Rutger ta cruza drenta den area. Nan tin os hungador riba dje. No tin nada. Arbitro ta bisa sigui. Arton ta ke bala. Cambiando buscando Irek. Riba e parti robes. E parti izquierda. Irek ta cana drenta. Irek ta cruza. Cortico e bala rechasa akinan pa Alberto. Peia un poco alto di Lacey Pauletta. Tiro liber na favor di Young Boys. E wega ta basta fuerte, Ryan. Yes. E manera ku nan a drenta tambe riba Rutger awor ku e refri E refri a duna lei ventaha korektamente pasobra a duna bala. lei ventaha. Sigur sigur Renny hombo nos tin ku kuida si. E kampionato falta hopi mas pa bai. E tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Rombley, e portero ta bai dale bala den den circulo central, rechazo ta bin di Papu. Ora cu Noni ta kop. Bala ta bon ciega cerca e hungador Lacey Pauletta buscando Arton cu ta lagele pa ire kita akinan pa e hungador Alberto. E bala ta dal den man di Alberto, ta bira handsbal. E ta bira handsbal na favor di Real Rincon. E pase pa Papu Marta. Cambiando riba e banda drechi. Bunita. Santiago ta ricibi su so. E ta cana bai. E ta cruza. Tiro! E bala e pase me dal e man di e hungador. Gumi el a busk'é ku man, Renny. Sí, di bon man. Pero nan no a mira. Awor mi mes a keda wak e koma ne. Ta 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 loko mi ta bira mi ta mira bon man ta buska mondi ku e bala ku maki. Tiro di eskina pa ekipo di Real Rincon mientras e oloshi a sigui kana yega 40 y tantu. 44 minuut nos tungando. Nos ta kere nan ta bai duna un minuut na ei extra. Pasobra no ta tin masha kos. No. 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 Ta tin kosnan ku ta hasi doló pero no ku nan a dura largu. Cruce den area, cabezazo, bala ta bon, ciega cerca Noni, teniendo e bala den tereno riba e banda robes, e ta purba na bai, ta bai cruza atrobe, bala bon cruza, portero, e bala ta dal den lata, tiro di skina. E a indica cu ta saque di gol, parce mi cu ta un tiro di skina awor. Saque di gol. Refri nan ta mira locual nos ta mira, nos no ta mira y nos ta mira locual refri nan nos no ta mira. Pero nan desishon ta esun final. E sake di gol. Sake di gol. Romley ta dal e bala den sirkulo sentral. Rutger ta kabesa. Dominá pa Lacey Paulette. Ta lag'el e pa Papu. Papu ta kambi'é rápido. Buskando Hirek. Poniendo Hirek na karera. Koriendo Hirek. Pero e pase ta muchu largu. Hirek ta purba tene bala den tereno. Ta logra tambe. Bunita. Pero bala kitá pa Alberto. Ora ku Farsol Reina ta slice. E ta sinti su pia. Alberto entregando e bala akinan na Robert Frans. Robert Frans, esta bunito bo ta slice riba e veld aki, no? E ta cambia e futbol haci algo cu bo no tin costumber di mira pa basta tempo, Randy. Cu ta na televishon so bo ta mira e afo. Exactamente. Si. E bala ta den teritorio di Real Rincon cerca Lacey Boleta tocando patras pa Rutger Todey. Hungando awor. Ku e hungador Robert Frans ta tarda un poko, e ta kap, e ta keda ku e bala. Su toke dilanti pa Papu, bek pa Robert, buskando e bala akinan, bandera bai laira, bandera bai laira, Eh, eh, ey! no, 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 Bri. no, Bri, no laga No, nos, Bri, no esaki laga ta e un kos karchi, sali no, fepa. Bri, no, Bri, no, Bri. Esaki si no. Mi ta komprondé bo por rabia ku tur eseinan, pero skòp dje asina si no. I e ta kere ku e hungador ta bai un karchi tambe. Si. Kòrá! Ta kai pa bri. Lokual ku si mi tin ku bisa ta, si, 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 kòrá. Esaki Si, e ta souiso, kòrá Renny, ya. bo no por tolerá algu asina Si. aki. Un skòp asina e no ta bai. Lokual ku si mi tin ku bisa ta, pècha af pa e manera ku Robert Frans tambe a A reakshoná reakshoná. riba esaki. Robert Frans di su ekipo mes a kana bai, el a aseptá kaba lokual ku a sosodé, e sa kaba ku ta bin un kastigu riba esaki. I awor aki su ekipo hungando ku 11, Young Boys hungando ku 10 hungadó. Anto yegando na final di e prome 45 minuut. Exacto. Un hungador ke mentalmente mi ta kere bo no mester hasi esaki. Bo mester ta bon konsentrá Bo sa ke pasobra. kos ta Renny? Nos por bisa asina, pero fe mas ora mi ta bisa kaba e ta frustrante pa delantero, nan ta pèrdí. Si. Esaki ta e plantea di Young Boys ku tin riba tereno awor aki, e delanteronan ta pèrdí. E frustrashon ei ta lokual ku tambe ta hiba na lokual ku Brita hasi. Pasobra awor un ta tin un pushamentu un ko, no ta un motibu válido pa bo reakshoná di tal forma asina. Pero si for di ora kaba bo ta frustra, bala un ta yega. Balanan ku yega un ta yega korekto. E ta es un frustrashon serka un hungadó den momento asina. Mi ta sera ku awor aki ku souiso Young Boys mester bai hasi un kambio den nan plantea, pasobra nan ta bai hunga ku un hungadó ménos. Esei no nesesariamente mester nifiká ku esaki mester ta den desvantahe pa nan, pasobra awor e kaba e parti delanti, e parti ofensivo di nan no ta ta wòrdu yegá. Kisas awor aki kambiando nan sistema di wega por ta nan ta yega na un otro tipo di hungada ku nan tin mas resultado kuné ku nan ta tin awor aki tin den e promé mitar. Pero tremendo promé mitar, ambos ekipo a haña oportunidat. E lata ta ta e miyon amigu si awe di Sigmar Santiago, anto sigur sigur Bri tambe a haña un chèns di distansha kaminda portero a sali ku el a bai purba un bon tiru tambe ku mi ta kere sigur esei mes ta mas miyon chèns ku ora bo wak esun riba lata. Bala mester ku e bon riba bo pia, e ta bula fásilmente siniki over di e keeper bai kai te den gol. Pero, Renny, komo ta mir'é? Do kon nos ta bai drenta di dos mitar un bèki òf kuminsá di dos mitar? Bon, oyentesnan, nos a yega na e promé 45 minüt, nos ta den e tempu di sosiegu i laga nos bon spera ku den di dos mitar nos ta bai sigui mira tremendo futbòl. So mi tin ku bisa bo, Ryan, pa lokual ka pasa tòg awor rato ei di banda di Tur e dos ekiponan aki, sigur ekipo di Real Rincon ku tabata tin un edge un tiki mas posishon di e balon ku Young Boys. Young Boys usando nan parti speed na dos okashon nan por poko nan yega na gol. Tòg nos por bisa e parti defensivo di ekipo di Young Boys a sa di tòg di kontrolá e e delanteronan di e parti di Real Rincon. Apesar ku bo ta tin un Arton ku ta pasa riba speed, Hirek ku ta pasa riba speed, Semio ku tabata pasa riba speed, Tòg, nan no tabata ta asina peligroso pa e arko defendé pa e hungador, p'e portero Rombley. Yes, e plantea di defensa i bolante sigur sigur a hasi bon trabou pa ekipo di Young Boys. Sin duda. E defensa nan sòru pa kubri pa otro ku ta e rugdekking, esei sigur sigur nan sa di hasi bon, pero no solamente den parti defensivo, den parti di mediokampo tambe. Pero si bo ta konstantemente Renny ta bezig ta defendé, anto bo no ta yega bo parti ofensivo. E ta e ta kousa frustrashon. Ke benda awaki Young Boys tin un trabou pa bai hasi. Mi ta kere Rea Rincon tambe tin un trabou ta bai hasi pasobra apesar ku nan tin e speed nan ta yega na e liñanan pero e krusadanan meimei kaminda e peliger mester bai wòrdu formá einan e kos no ta kristalisá ainda. Anto einan mi ta kere ku ambos entrenador awor aki sigur sigur ta bai buki i bai wak kon nan ta bai drecha i kiko nan ta bai hasi Pa sigur asina ki di dos mitar nos por mira gol. Ok, nos ta na e parti di halftime, radio escuchanan tur, televidentenan tur, nos ta bai un break y djis aki rato nos ta back ke di dos parti aki den e final di Bonaire Super Cup. 17 made this. Yeah. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Drenta street, nos ta domina, mi ni sabi pa kico ta. Mi ta concentra pa sobre street, mi ta riba saf. Tur dia nos ta conecta, ey, conecta, ey. Ta para mas cu cuanto bia mi tata tin. Drumi anochi cu un stoma blo bashi. Mas sali fo pa busca un manera asina. Tanto m'a traha duro, tur fo ta diverti. Tiki amigo, tu sobrata conoci. Desnan Pegaso sa di una nos ta bi. Min cai será pero ma vive vida si. No ta tu lo que cubo, mira bo potin. Coma doble florin a ciele. Dos saca rosca, bascol estoy bene cos mi tinge. Life cu mi quedera y en capítulo ma os man pidi Dios pe ayuda nos pe conan bira mas mio e di mi. Y uma perdona cona mucho mas pio yeah. Nos a yega cu ta tin un tiki delay. Si bo nan ave paso nan ta fake. Otro aña pero nunca nos ta change. Ta otro aña pero nunca nos a, nos a. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. De mi team no ta dobla, cu Dubai den jungle. Yen cu ke mi di forsa, ki banda ta humble. Mi sa kita bini di nada, ey. Pense mi po bay back nada. Move de silence un mi ta corona. Nada wan mi show puntra comporta. Envidia tina curason controla. Cu pari mi limi po conforma. Bibia bo enemigo, taba tabo amigo. Fiel nesnan cu sali puro, opita odido. Nos a yega cu ta tin un tiki delay. Si bo nan ave paso nan ta fake. Otro aña pero nunca nos ta change. Ta otro aña pero nunca nos a, nos a. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo nan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Nos tignan mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect en momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti o queda aqui balento re tempo ku team feliz. Tignan mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect en momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti o queda aqui balento re tempo ku team feliz. Mi sa bai party, ta prefera chill na cas cu mi shawty. Ni pumbia bom po cross me. Move correca, bo sabe about it. Sentado fustan foi me inter trempan. Mi tin mai dos chocolate lora. Mi nivel nunca mi pode bajar. E lucha ta duro pero no entregar. Estoy gabo mes y cobo mes. Pa cuenta defeat mi di interés. Mi otra no conomes. Bo que saco no se move. Mi place mi tiene garantiza. Talento mi team ta practica. Ora kuta bo chance wa bo aprovecha. Mi ne cambia mi style así na mitad. Nos tignan mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect en momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti o queda aqui balento re tempo ku team feliz. Tignan mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect en momento mi tira so. Si no bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. A mi brona mi ti o queda aqui balento re tempo ku team feliz. Tu rende mi tindo rendo nossa gama ni seden parede di pousa. Bo apa bo llega bo castro e bor. Sempre bo obedece bo maior. A mim nunca se aprende com os no tami que queda o cash vivo espetacular. Bota um outro flow com membro regular. Tem momento me sa assim coi bipolar. Min de la gabusa kami fei base. Comigo na la for de leu uma wake. Cubo llega tu close me tem a mita blase. Shusha baby sabo ku tabata un plaser. Nos tigi na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bo bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. Pa mi brona mi tin ku keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Nos tigi na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bo bon feel bo di feel awo. E con e potra flow riba mi mi ta gusta tira shots an dirigi. Pa mi brona mi tin ku keda aki balen tur e tempo ku tin feliz. Sabor! One more time. Yeah. Baby, mi ta gusta como wine. Soca timbo loco hypnotizing. Por tu manera pa mi llega nabo. Un momento so. Tabo tie way ku mi ta feel. Vibing and winding on the beat. Gana di timbo pa mi mes. Jisum llamas. Pa mi ta cubo. Jisum llamas. Pa mi tenepo. Jisum llamas. Boti mi maladicto na mi un chance pa ta cubo. Jisum llamas. Un momento so. Jisum llamas. Jisum llamas. Na mi un momento take my time, eh. Boti mi loco loco on the grind, eh. Pura tu maso mi mister. Sigue con la fiesta, no lo pare. Tabo ti way con mi te feel. Vibing and grinding on the beat. I wanna wine with my baby. Jisum llamas. Pa mi ta cubo. Jisum llamas. Pa mi tenepo. Jisum llamas. Boti mi maladicto na mi un chance pa ta cubo. Jisum llamas. Un momento so. Jisum llamas. Jisum No ta nada ki contra la casa. Pensei nan amor mesa fracasa. Just un chance, ma, just un chance, ma. Ma mira Fendi, amor, but mi kens, ma. You got me crazy, baby. For your loving, baby. Hey, look how she grinding, she sexy. Look how she grinding, she hot. Ori baya bo, ori baya bo. Bai ba mi Aruba, iba mi Corsao, bota mi bad bad gyal, bota mi bad bad gyal. Boke mi bula bai boneiro, kisu na mungal. Bamboneiro, banca, sunde. Bamboneiro, bam, umbe. Bamboneiro, banca, sunde. Sammy, bota isi. I need you, baby. I want you, baby. Yes. I need you, baby. One more time. One more time, baby. One One more time. more time. Yeah. Stop. Oh, I want you, need you right by my side, boy. I know that. I know that. One more time. Pode beber, bom pagar, mas não olvida, não olvida. Problema tá com o morrendo, volver a ressuscitar, ressuscitar. Let's get it, let's get it. Rider, japonês, no papia mes, hopi tin contrali. Importa mi den bariki, ende ku mi conoce, pa de mi loma nan dalmi. Pa bo parti mi biba bashi, muri desgraciado, sigui vida trai trali. Hotel 5 estrella, mi ku mi mami ta check na Bali. Realidad na mi favor, hala den ku mil amor. Un sopo llega mi cantor, pape ku Dios o pastor. Nadi prebabo, kiko mi tin que mi tahanto, kiko mi por machadia na kepa mi saca algo mi romane mi fans ta hora da war. Mi que tin dólares ali cent, ku mi mame muwe e mi yumi ta spend. Nada ku auto di rent, corre deck, landa rem, iba back, saca land. Nunca fam, queda folha plan, queda puxa primi pa mi llega sin bici creme. Mi ta de front, abo dash cam, na vida real, mi ta one of the last. bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida. Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Si bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida. Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Wak e kon ku bo ke pero ta mi mes tin gosie. Bo por na un bitch nigga no Dios mes tin gosie. Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no bonche. Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester. Wak e kon ku bo ke pero ta mi mes tin gosie. Bo por na un bitch nigga no Dios mes tin gosie. Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no bonche. Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester. Lastu tempu ta kon ku ta. Tu kos ta men bon buta. Pakiko bai wari ta kiko nan papia si nos ta bon frustra. Loke m'a konsulta ku nan ke ta nos ku sa. Wak tu kaminda ku tin un pussy nigga e tin un raton su tras. Problema por resusita e bo laga trabou na mita. No bay na Maroko mi ta ku toko pa loko mi ta. Broma shate mi ta par. Bon bo beef un guy ku bo ke ta. Desde en altura mi ta pensando riba futuro mi ta. Ken ta na bo si bon buska ta bo me un ke. Tur kaminda ku mi ba mi dress ta mester ta fresh. Mi muhe su tas ta bal mas ku inter bo outfit. Mi ta mi pretu pan y un pida tonto brother no hacié. Si bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida. Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Si bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida. Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Wak e kon ku bo ke pero ta mi mes tin gosie. Bo por na un bitch nigga no Dios mes tin gosie. Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no bonche. Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester. It's me, Luigi. Mi sa ku bo no tini lobi pa mi, bo no tini poro na mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Bo no por ni koro na mi, mi so te mi komi mami. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Awoki sende, tur kaminda sende, mi ta wori kune, ami mes ta sende. Wak mi sa ku bo no tini forsa pa mi, bo no tini poro na mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Mi ta kore anochi pero menos ta drumi, but na mi un sunchi just menos ta fuck. Anke mi sa ku tin kote bo mente, bo kere chinga mi prome ku bo talk. Bo mi ta pensa brinca mi den shock. Ami yo wende bo kiba mi love. Ami mi tell ta biba ku luck. Anke mi sa ku me kiba bo trust. Pa bo grita oh baby, oh shit, den mi side, den mi banda pa bo keda okay. Sex bon dushi ma duna bo nog steeds. Di square na bo bia pa bo keda content. Anke mi sa bo ta bira content. Material no ta si bo content. Love ma duna bo bisa mi bo ke. Banda rudia bo bisa mi bo ke. Ainda bon poro na mi. Sende. Ainda bo no bini poro na mi. Sende. Mi sa ku bo no tini lobi pa mi. Bo no tini poro na mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tini forsa pa mi. Bo no por ni koro na mi. Mi so te mi komi mami. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tini forsa pa mi. Awor ki sende, tur kaminda sende. Mi ta worry kune, ami mes a sende. Wak mi sa ku bo no tini forsa pa mi. Bo no tini poro na mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tini forsa pa mi. Apuntame walkie cambia riba un otro vibe. Mi pasenshi tambe kaba, mi bota den bo site. Bota wami riba Facebook, riba un hende su life. Klapa slide den mi DM pa puntra konta ke style. A bota flexing, popping bottles, money making, ku fuck them bitches. Lot of patience, wa bo drechi, hinda bon wami drechi. Keda bel bo wa bo drechi, hinda bon contesta. Hey, nos ta. Esei pitazo di dos mitar a kaba di ranka sali riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di Ibiza Rose. Un danki na James Pablo Kroon ku a permití nos hasi esaki. Ora ku e bala ta sali na fabor di Young Boys, e sali na banda sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Awor saliendo mandando direkshon sùit, Young Boys mandando direkshon Polita Marey, direkshon nort. Ora ku e bala ta habri awor riba e banda robes, Noni Beaumont ta dominando. E ta bai krusa. E kruse di Noni den área grandi pa Arton, dominando ku pechu. Dos hungador riba dje Arton ketu bai ku e bala. Arton ta dale den kurpa di e defensa. E bala ta resulta mas patras, perdiendo e bala kinan. Awor ta e hungador Young Boysnan ta sali den atake ku un pase largu kita pa Robert Frans. Resultando serka Robert. Robert ta purba na bai laga Lacey. Lacey ta hinka pia, pushando e bala mas patras den e parti defensivo. Young Boys awor aki ku dies hungador riba tereno kontra diesun hungador di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real Rincon, sero pa Young Boys den e di dos tempo aki. Ryan, e team e spit a sali riba mesun spit e dos teamnan a sali aki. Exacto, nos tin dos cambio, si mi no tin era mi tin Beaumont y Anthony. A sali for di e partido. Si. Y a drenta na nan lugar. Justin Abdul. Justin Abdul a drenta y Agustino. No. Ta Shahid Agustino? No, ta Shahid. Ahora mi ta bisa bo sin cu mi mira e number patras di lomba. Justin Abdul tambe un tremendo volante pa ekipo di Young Boys. Exacto, pero mi ta mira cu el a subi kinan e tonga mas den e parti defensivo caminda Anthony tabata ta. Di kere manera bo bisa. Di Tiro parti di fuerte eleccion. de manche portero. Di parti di eleccion Anthony no por a sigui toch. Sí. Y mirando cu jugador Beaumont tambe tabata un karchi el tambe nan opta di trece un cambio riba dje. Asina por trece un balansa paso e parti di dos parti aki lo bay bira hopi interesante. Exacto. E bala ta cerca e hungador Yanga. Yanga Junior, Rilof Junior. E bala yegando cerca Irek. Rechazo ta bin di parti di Mendoza. Domina akinan. Pe hungador cu ta rechaza dilanti ta resulta cerca Rutger Today. E ta tokele mas dilanti nan saliendo ta e hungador Santiago buscando Celestijn na careda. E bala ta sali na banda na favor di ekipo di Young Boys. Cero pa Young Boys, cero pa Rea Rincon, bo ta skuchando e narashon ku ta zona te den bo kurason. Bos di Boneiru 94.7. Hey, nos no ta number un, nos no ta number dos, tampoko nos ta number tres. Simplemente nos ta nos mes. Ora ku Real ta purba bai den atake i nos ta mira un hungador Ruel aki ta un tiki agresivo. E tin ku kontrolá su tempo mirando ku nan ta hungando ku dies hungador. Exacto. No ta paso nan ta hunga ku dies hungador sino e tin ku kontrolá gewoon su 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 temperatura. Su temperatura. Bala saká largu riba e banda drechi. Kita di kabes kinan pa Yanga. E ta purba pone bala boy. Bala ta pons dal den su man. Arbitro ta pita si tiro liber na fabor di Young Boys. Kere si ta sigui asina di ku duna les tambe ora i rendi di regulashon di emoshon tantu na hungadónan tin bia tambe kon na staffnan tambe. Tambe si si si. Si paso mi tambe sa hasi kos straño rato rato. Mi ta kontento ku Raya ta korigí su mes promé ku mi papia. Abo tambe sa hasi kos straño rato rato. Derrick Lugo, barrera di tres homber formá pa Real Rincon. Derrick Lugo ku su pia robes peligroso, peligroso. Derrick Lugo ku tiro den man di e portero. No pasó nada. Robert Frans, Robert Frans. Su pase meimei bunita pa Lazy Poleta cambiando riba e banda robes coriendo Arton Arton pero drentando akinan ke tu bai mi ta gosa e mucha homber Alberto aki. No ta solamente Alberto e manera cu e e veld ta Ayrton ta coriendo ke tu bai bai afo ke bini e bala ta para einan pasobra e ta verwacht ke bala ta bounce sigui core bin su direccion. Si y ya esaki ta bo tin bai custuma ke tereno atrobe rai manera bo a bisa. En berdad ora e bala, e bala no ta um, meneer den stadion, ora ke dal, e ta haya ora ke dal riba yerba, e ta haya un speed. Sí, e ke ta sigui bai. Sí. E cruce cortico, kita di cabes bunita. Bala ta bounce yega cerca e hungador uh, ku ta Fabio Irik. E ta hayando Celestijn. Celestijn ta domina ku tranquilidad, tocando pa tras pa Rutger Today, ku tin Papu Marta den su banda, pero ta bai te pa tras pa su portero ku ta Santiago. Bala ye cambia pa Noni. Lacey ta laga e bala bunita sigui core pa Yanga. Bala ta keda bon den tereno, ta pusha Yanga. Y esaki ta e partinan ferfelu. Di e tereno aki. E tereno. Principalmente. Karchi del ta kai pa e hungador Alberto. Esaki ta. Un stoel a wordo kriba, un kibra den e. Sí. Sí. E hungador nan ta atende ke hungador ta e hungador Yanga no? Sí. Sí. Anto bon kore di Yanga no, pasobra el a tene bala den. Bala no a zai pafó, el a tene bala den, sigui kore, pero akinan el a wòrdu Sí. Ami lo a bisa wayá gewoon. El a wayá. Conocí un hungador manera Ricky. Ricky Alberto, sigur. Un hungador. Basta Ricky basta wayé bai. Y aki na atrobe esaki sí ta un tiki e desventaha y na Rincon tambe bo tin e distancia di e liña pa cu e cura. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. E cruce di Robert de área grande. Cabezazo, oportunidad. Bale, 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 bala. E bala ta den gol. Tobira ta ken? Mi no ta menciona su nomber, mi ta laga Ryan. Marta menciona su nomber. Simeon Celestijn. Normalmente nee, bo ta mira afó, laga nos bisa ko duidelijk no. Ora bo ta afó, ora hungadó a kabi sali di un ekipo, anto e prome biaha ke ta hunga kontra ekipo, e mester hinka un gol, E ta bisa, Pordon, despensa mi. Semio Celestijn a tuma su tempu pa bai dilanti e publico di Young Boys y celebra su gol. Gol di Semio Celestijn na di 51 minuut a pone Real Rincon dilanti 1-0 riba ekipo di Young Boys. De Arreclujo, su pase largo poniendo Reina na careda. Robot a kop. Entrando aki nan ta yanga. Reina ta gana e bala. Nan ta tumb'é. Tin un pushamentu. Tiro liber, tiro liber, tiro liber na fabor di Young Boys. Manera bo ta bisa hoy, Ryan, normalmente un hungador ku a bin for di e otro ekipo, a tora bo score un gol asina ei. Anto fora di bo prome partido ku un ekipo nobo, no? Kontra bo ex ekipo. Sí, bo ta bai selebrá en grande. Ta úniko manera ku bo sa mira e típikonan aki sosodé, nan ka bisa ta di un forma, un manera ku nan lo saka bo fe dje ekipo anto bo bai otro ekipo. Pero mi a komprendé tabata tin henter un ambiente bon ora ku e hungador ke a bai te hasta nan a pone un afscheidfeestje p'e. Awel, Un tiro! E tambe a pone un afscheidfeestje pa nan for for di kopa di, kon e kopa aki? Supercup. Supercup. Rombley ta rechasá, bala ta kai serka Reina. Reina ta ka bira lora. Yanga ta drentando duro riba dje. Take di banda na favor di Young Boys ku ta buskando e gol di empate. Bala mesora den tereno. Domina pa Robert Frans. E ta kana drenta den area grandi. Nan ta tumbe. Arbitro no ta pita. Robert Frans ta keda ke bala pa Rea Rincon. Robert e ta purba dale bala dilanti ku ta yega serka Santiago. E ta dale den kurpa di Lacey Poleta. Lacey su toke pa Arton. Arton ta domina birando bai riba e banda robes pase buta bunita dilanti pa Celestijn atacando Real e tiro di Celestijn ta den curpa di Rombley awor e ritmo ta pa Young Boys Young Boys perdiendo e bala un bia mas butando e bala bou ta Arton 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 e bala ta sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ora cu Celestijn ta keda lecciona den area grandi di ekipo di Young Boys gol ta cay na di 51 minuut di wega Celestijn. E reki ta drai kontest'é awor selebrá esaki awor. Nos ke kòrda bo ku djadumingu, djadumingu tambe nos ta ekinan ora ku tin un otro un tremendo partido Ryan. Vespo kontra Flamingo. E dos ekiponan aki sigur Tin hungador di Vespo ku a bai ekipo di Flamingo i di otro un banda tambe. So sa. Ami no sa, ta riba, ta riba, ta riba Facebook di, di Randy Winklaar, m'a lesa ku ta tin un hungadó di Flamingo tambe ta ta sluip na Rincon. Sí, sí, nos a komprendé ku Virgini i tambe Steba a bai Steba a Steba hunga den tambe? Vespo kaba. Sí, el p'esei m'a but'el tambe m'a buta. Steba si bon buta, òf el a pasa mi forbei? Sí, no, pasobra bo no konosé un hungadó nano, Ryan. Steba tabata ta na Vespo. El a bai Flamingo, anto m'a buta ku e hungador di Flamingo a bai bek Vespo. Anto un otro hungador, Yui Kòrsou, kurasoleño, ambe a bai Vespo. Esei ta Virgini. Bo a komprendé? Anto despues m'a buta ku Anita, mi no a buta nòmber, mi di tin un otro, no, m'a buta si ku Anita ta por ta tambe lo pensa pa bai Vespo bek. Anita tuma e koe na kurason hòm. Si. Nos a komprendé ku Vespo a harma un selekshon in Kòrsou, na Boneiru, pa bai enfrentá, pa bai hunga e kampionato aki i ta bon. E koe ta zona manera deja vu. Bo sa kimen deja vu? E koe ta zona manera tin un koka yega i sosodé kaba. No ta nada nobo. Anto nos ta kere ta bon pa e fanátikonan ta ei aki na na djadumingu tambe pa nan bai mira e selekshon di Kòrsou di den Rincon enfrentando Atletico Flamingo ku awor aki no tin e nan di nan fanátikonan grandi ku ta Max Sumter ku no ta e gran fanátiko mas di Atletico Flamingo. Bala cruzá, ta sali na banda, saque di banda na favor dje ekipo di Young Boys. Hey! Hey! Karchi ta bai kai aki. Pero ta ke kos straño nan aki rumannan. E tin koñe. Tuma karchi pa ko ta ke man. Nunca mi no ta wordo, bo sa tin semper tin sorpresa den e cos aki. Esey ta great di futbol. Mi a ta Vooral puntra aki bo nan. ta basketball no ta un Si, gana. amo compra de la yega te acá un pedazo di basketball mane ah ah aki nan no free throws. E saque di banda domina pa Reina. E ta lag'ele pa Roel Frans cu ta purba na bai laga e hungador Noni. Rechazo ta bini, bala ta bons. Ke ora ta bon, wak e camaranan bon ey. Wak e cameranan bon pa saca e man dale prome ke bala yega banda e camera. Bala ta bek den tereno. E ta yegando kinan cerca Frans cambiando e bala pa Rutger Todey buscando riba e banda drechi. E ta yando e hungador Santiago ta perde bala. Young Boys bek den atake. Young Boys su toke kita kinan pa Papu Marta. E ta resulta cerca Lacey Pauletta. Pauletta ta bai ke pase dilanti buscando Arton poniendo Arton na careda. Arton ta gana e bala den area grande ta lope bala! Penalti! Penalti di e portero ta keda lecciona y ta tene su pia. Te, ya e tabata tin problema ke pia y caba. Foi di campeonato pasa. Y Arton tambe ta keda lecciona mesora. Nan ta pidi asistencia di e paramediconan pa nan subi pa atende ke hungador. Otro hungador di Real Rincon tambe nos ta mira ta tene pia na laire. Esey nos ta bisa ta Jaka Krama dal esaki. Renny, e decision di di penalti. Ke tu bai mi ta pensando pasobra mi ta mi ta mi ta buska modo di replay e hungada un par di bia kaba den mi kabes ku mi por saka afó ku ami tambe pero naturalmente mi no ta arbitro pero ku mi por maske ta di akuerdo ku e penalti ku ta wòrdu duna na e momento aki i mi ta kere den nan ta bisa hopi bia den un frega di wowo algu ta sosode mi ta kere nèt mi ta ta frega mi wowo awor pasobra mi a mira ku Ayrton a sali keeper a sali biri pache ta tin un infraccion pero ta tin un ado mas tambe di Young Boys ku ta ta hopi serka. Si, den e kaso aki Ayrton a kòp e bala el a puro No, skòp. fòl e el a puro pa fòl e bala riba Sí, nan dos i e el a bala bai bai kaba. e i e e portero a e ku no por a yega e bala mas a clash ku Ayrton. No, pero awor aki e kos ta bin ta bisa mi sa penalti si òf no. Ayrton ta bin ku speed pa bin en pa pa yega e bala pa punti pia e logra E ku su lope. dirigente dilanti gol. E portero ta bin ku su mannan saká kua di nan dos tin ku stòp promé awor. Ay, nan mi por bisa awo pasobra e velocidad ku Exacto. tur dos ta Anto biniendo ora a ei nan ta pone. clash den otro. Anto ora ku nan clash den otro esei ta pone ora i mesora ku ta un no si tin repetishon nos mester por wak asina. Nan nos por wak e repetishon pa nos Ah, por shot opiná direct. Nos mihó. ta shot, ma kere ku ta repetishon tin. E repetishon aki nan. Nan nos wak e repetishon. Nos mira e repetishon aki nana. Pa nos por opiná mion. Ate hugada ta bini ke pase largu ku ta biniendo. Bala ta bons. Kina bo ta mira Arton e ta bai purba na hinka su pia i e portero ta sali i si bo puntra ami Ryan. Mi ta wak e bek Renny, mi ta mi ta kere. Uniko ko ku mi ta duda awor ta dje e liña blanki si of no. E liña blanku. Penalti ta? Si. Si e ta den e liña blanku penalti ta. Penalti ta si. E ta tin kontakto. Ta tin kontakto i mi ta kere ke tabata ta sigur den e área grandi tambe. Sigur? Si. Mi ta sigur ke ta kere ke tabata den área grandi tambe. Ami ta duda. Abo ta duda? Si, pasobra ora, wasa ki ta pasa? Anyways, lokual ku ami ta pensa no ta importante, pero ami ta pensa e hungada ku ora Ayrton a mishi ku e bala, e ta sigui kore, pero e hungada ya, anyways awor ki refri disidí kaba, pinalti. Pinalti, ya. Myron tin ku lanta Para den i gol. purba modi di drecha e lokual ku el a kousa. El a kousa. I aki nan bo ta mira e e e atrobe e rapides di e hungador Ayrton Sicilia ku ta un hungador tambe ku no ta ke men no ta un hungador Arton no ta un hungador ku ta entregá i a ta bai den bataya fuerte ku wei kualke hungador mes ku drenta tambe ta drenta fuerte i aki nan bo ta mira su velosidat ko kiko a a a yega na e resultado ku nos tin un penalti na fabor di Real Rincon ku oportunidat pa Real Rincon bai dilanti i nos ta mira un outor dje gol tambe Celestijn ta sali lesioná fe di e partido i ta drenta un otro hungador di eksperensia ku un pia robes. Veloz. Veloz. Justin Michel. Justin Michel e hòmber ku a masakrá Vespo den final. Eksakto. Renny, e hungado ku bo ta bisa ku nan ta ta buska Ayrton kaba, esei ta ta for di den promé mitar kaba. E diferensha ta ta, hopi bia e tabata ta na banda di liña òf e manera ku Anthony tabata ta stashoná huntu ku Ricky Alberto, un ta ta duna rugdekking hopi bon. Esei mi ta ta mi komentario tambe nèt promé ku halftime, wega ta sero sero. E diferensha ta dos hungadó defensivo ta sali. Ali, korekto. Anto bo ta mira ku akinan e e parti ku bo tin ku kubri un pa otro no ta mes un kos mas ku den promé mitar. I bo a bin ku Justo den wega, Justo no natural di naturalesa Justo no ta un defensa, e ta mas un bolante, harmadó, i akinan bo ta mira ku e debilidat den ekipo den defensa di Young Boys ta kosta nan ku nan ta tras awor aki den momento ku e pinalti ta wòrdu tirá, e tiro di Lacey Paulette, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol di Lacey Paulette! Na di 62 minuut Real Rincon ta bai ariba dos pa nada. Riba ekipo di Young Boys. Anto Renny, aparte ku bo no tin bo defensanan ku bo tin kustumber di dje pa e parti di Young Boys, riba dje bo ta hungando ku un a do ménos tambe. Juist. Esei tambe ta ta e diferensia ku tin riba tereno na e momentunan aki i sigur kontra un Real Rincon hungando den desventaha ku un hungadó ta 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 bira difísil pa bo por Pa bo por wanta e karga ku Real Rincon ta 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 pone riba bo. Pone riba bo. Eksakto. Mi ta kere Real Rincon ta demostrá awe ku nan a sali ta superior for di den promé mitar i nan ta sigui ta superior den di dos mitar. Kungando ku un a do mas esaki eigentlik e tarea bira un tiki mas fásil pa nan eigentlik. pa por cumpli cu esaki. Atacando Young Boys. E hungador Reina ta laga e bala sigui corre pa Drent. Drent ta caba bunita. E ta mand'el sintié. Ato keda rust ora cu tin pitazo tiro liber na fabor di ekipo. Karchi ta cay ingui. Karchi ta cay pa e hungador Robert Frans. Esey ta di custumber tambe. Pero tremendo hungada di Drent einan. El a manda nasi kico Renny? El a mand'e bay cumpra pan sin cent. Awor ki mi tin algo nobo mi ta bin cune. Pan sin shen. El a mand'é bai kuma pan sin sèn. Pan sin sèn. Pan sin sèn. Anto nos tin, nos tin, nos tin un manera nobo tambe ke ta pendiente, so nos ta bezig ta hinkando den nos narashon ku ta bai bira sintié anto keda rustig. Koe ta sona un tiki provokante hòm. Pero Renny, sintié. Anto keda rustig. Derek Lugo tras de bala. Derek ta kla, barrera di 5 hombre, tiro alto. riba e lata horizontal. Esaki ta ta oportunidat pa kòrta e ventaha akinan. Derek Lugo sigur tin un tremendo tiro tambe di distansha den prome mitar. Mi tin gana di mira Young Boys aki ku Gerson Agustin tambe den wega. Eksakto. Mi ta kere tòg e plantea riba tereno mester kambia di tal forma ku tin mas konekshon entre e delanteronan. Bala ta cerca Noni. E ta buscando Fabio Irek. Yegando cerca Lacey. Lacey bustrando ta. Eso. Hey! Lacey di con el sintié. A toque da resto. Manda na bai compra. Hey, Lacey di un dies placa pabo, un dies placa pabo. Abo, bai compra pan sin seng mi muchanan. Mi mucha, mi sabe, mi muchanan. Le Rutger ta dale bala adelante. Bala ta yega cerca e hungador Derrick Lugo di Young Boys atacando Young Boys. Ora que bala ta yega cerca Reina. Reina ta purba sali for di Lacey. E Lacey ta mustrele no mucha aguanta un rato. E bala ta yega cerca e hungador Justin. Bon pase pa Arton atacando Real Arton den e area grande tiro di Arton. No no no. E hungador ta swing den bashi. E ta keda ke bala. E ta mas patras. Justin ta laga e bala kinan pa Santiago e ta cruza rechazo ta bin di parti dje defensa dje ekipo di Young Boys. Rutger Todey entregando e pase awor na Derek Lugo atacando Derek Lugo e ta kita un fo'i su curpa e ta kita di dos arbitro ta pita tiro liber na favor di Young Boys. Jadrion Copra Na e momento ei ora Ayrton a tira ke bala pasa Jadrion Copra mester a pasa teke koe den gol awor Renny. Si. E bal ei mester a bira gol. Sin gaña. Exacto. Y kinan nos mira Myron. E no ta parse manera ke por sigui mas. Nos mira na Ora mi ta tira bista tambe, mi ta kere manera mi no ta mira un moveshon tampoco. Pa un portero. Riba e banki. Na mi tira bista riba e karchi kinan. Akinan tampoco. No, no, ora kinan tin mes un tin ruman. Mi ta kere. Es, esaki ta un di e, mi ta kere, un di e debilidatnan ku ta sinta aserka ekipo di Young Boys. Young Boys? Tur ekipo, portero. Si, si. Ya, menos si bo ta Real Rincon naturalmente. Den e kaso aki, bon ekipo, e hungador, e portero aki ta un tremendo portero, pero na e momento ku e risibi lekshon, i no ta un hungador um, ku nos no konosé, ku nos a tin relekshon. El a pasa un kampeonato pa Vespo, um, hungando ku alma i kurpa, dunando tur ku tin. Pero tur wega? Tur wega e ta keda ku doló. Si, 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 tur wega ta ta sinti pia. Ai mas I aktual, awor aki nos ta kuminsá un periodo di futbòl atrobe. Anto bo ta saliendo riba un wega di taya, pasobra nos por konsiderá e wega aki un wega di taya, un ta manera ora ku kampionato kuminsá bo ta bo ta bai bo por bisa segun ku e kampionato ta den desaroyo No. bo ta Asina ku tin Kopa Renny e ta bira un wega di peso. Sí. No mai taya, e ta bira un wega di peso pasobra e hungadónan ki ta bin pa duna nan alma i kurpa pa bai kas ku e kopa ku tin einan ku tin akinan. Nan ke bai kas ku nan, esei ta nos tur. Sí, claro. Saliendo for di futbolista, na momento ku bo pone kopa mi dilanti mi ta bai duna bo tur ku tin. Bo por laga, bo pone ami mes 50 aña i riba na awor i bo ta bisa mi ta sali hungadó i wega. Sí, mi ta kere ku sí. E bala ta serka Roel Frans. E narashon ku ta sona ta den bo kurason, komentarista Ryan Marta, doble R, Renny Winklaar aki Pa pos di Boneiro, pa pueblo di Boneiro. Bala rechasá pa Rutger Todea ta kai serka Noni. Noni ta buta e bala abou, subiendo ku un pase largu dilanti buskando Arton. Arton drentando den aire ta tira! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Arton! Arton! No tin pa pare. Mi ta kere mi ta bai kuminsá un GoFundMe asina ki pa asina ki mi saka sufisiente sèn pa manda Ayrton bèk. No, wega, tremendo gol di Mister Beep Beep himself. Welcome back! Esaki ta su welcome back package ke ta duna awe nochi sigur sigur akinan na su ekipo Real Rincon. 68 minuut Arton ta se wega 3 pa nada pa ekipo di Real Rincon. Anto Ryan a kuminsá sintié te e ke manda Arton bek. Sintié anto keda rustig. E bala ta den tereno di Young Boys. Serka e hungador Alberto. E ta kambi'ele den banda e ta haña Roel Frans. Su pase largu dilanti pa Robert Frans ku ta laga e bala sigui bons yega serka e portero Santiago. Bala buta abou einan mes pa Robert ku ta kambia riba e banda drechi. Dominá pa e hungador Kopra. Ta Kopra? Kopra. Si, Kopra. Adrian. Bala ta bek No, serka no ta Kopra e banda, Robert Kopra ta Frans. mas dilanti. E ta den delantero pa ekipo di Real Rincon. Yegando serka Lacy, tokando patras pa Robert Frans, kambiando e dilanti. Esaki ta Jemrick. Jemrick Santiago ta risibi e bala, ta perde e bala Jemrick. kinan ku e hungador Derrick Lugo ku ta bolbe dale den kurpa di Lacy, pero e ta gan'el e bek, entregando e mas patras pa Ricky Alberto ta tardando un poco, ta entreguele na Santiago, mas dilanti pa Robert Frans, tocando pa Derrick Lugo, back pa Robert Frans, saliendo riba ataque equipo di Young Boys, buscando e gol di corta ventaja, e jugador Robert Frans, ta entregando pa e jugador Drent, rato nos no mirele den wege, bala kita aki na pa Santiago, cu ta rechaza dilanti, e jugador Arto no haci nada riba e jugada ey, pasobra e tabata en posicion adelanta, se la djis move bay riba e bala. Exacto. E por a move bai riba e bala, pero ta ora ke mishi ke bala nan ta fluit offside. Bo ke sa, bo sa ama kuminsá kansa di kualke, mi ke sa nos tin ku bai yama Coyote bek. Si. Den kua ekipo e Coyote tin sirbi awoki? Coyote ta den Vitesse Ai, ainda. pero lo mai hasta e Coyote mi un por stop bibi pom. Kuantu bia el a purba? Saque di banda pa Young Boys. E bala ta bek den tereno serka e hungador Roel Frans. Meimei tereno ta buskando Abdul. Abdul kambiando e bala. Einan e hungador e hungador tocando mas dilanti pa Young Boys. Den bunita e bala ricibi riba e banda robes. E hungador tin e bala. E ta purba sali bon for dje hungador. E ta canando bin. E otro tambe ta bin tuma. Ora cu Reina ta keda cu e bala. Perdiendo e bala kinan cu e hungadornan di Real Rincon. Ketu bai bala den tereno. E cruce ta bini di Young Boys den area alto. Kinan kita di cabes pa Papu. Bala cu ta bounce bai resulta cerca Fabio Irek. Fabio, no, esaki ta Copra. Esaki ta Copra. Copra. Saliendo di atake. Justo Michel ta tubi. Mira mucho tira un coproli. No mai. Esaki ta hungada cu si e bala e pasa, ta Justin su so ta bay e direccion di gol. Si, esey ta Pa ami esaki ta un karchi. Normalmente ami lo bisa boso kico, bo ta corta, no, pero bo ta corta e hungador eynan si mishi cu bala, ke mende esey abo ta ta den momento e ta ta ultimo E homber. ultimo homber. Ke men si segun mi Carlick Alberto ta tin un karchi el caba, no? Si, mi ta kere laña karchi el plus pordon tambe. Si. Leisi Boleta ku tiro di distansha. Altu, largu i leu. Vèlt i la Sorisa bòl parti keda pa riba ei. Saludo tambe pa Patrick Mariana. E homber ki ta traha incansabel so. Si, si, si. Randy, hasta peticion cu nos a haci, bo sa kico? Nos mester di un container pa asina ki por transmiti for di riba e container. Patrick Mariana ora esaki. Dice e tent nanki. Sí, sí, el a regel esei. Si tene cuenta que tent, pero ya, e trabou ta bon así, paso ata nos ta, ata bo ta mir'el riba nos pantaya di Bos di Boneiru, Canal 74, Facebook y tambe YouTube. Y naturalmente frecuencia di 94.7 FM stereo di Bos di Boneiru. Caminda bo ta mir'é, tambe como bo ta scuch'é, bo ta scuch'é, tambe como bo ta mir'é. Unda banda cu bo bay, nos no ta number un, nos no ta number dos, nos no ta number tres. Simplemente nos ta nos mes. Completo, bala me mete dentro, mi ta bisa bo e tranquilidad cu um, Ria Rincon tonga cune ta mesun tranquilidad di semper, nan ta toca, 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 te ora cu nan mira e movecion eigenlijk riba speed di meneer Ayrton of cualke un di otro hungadornan, anto despues esey ta bira nan pase largo den parti delantero. Kimen esey ta e forsa cu nan hunga cune for di prome mitar y nada no a cambia di esey mas cu nota cu el a duna resultado. E hungadornan di Young Boys tin e bala den nan poder. Reina pa Rowell, e pase dilanti domina cu pecho pa Drent. Drent ta domina, e tin trankilidad, su toke mas patras, subiendo, atacando ekipo di Young Boys, drentando fuerte nan. E hungador. Y e hungador aki nan ta number 20 ta Gentle Frans. Ah, esaki ta Gentle Frans. Gentle Frans te linksback awor aki pa Young Boys. Gentle Frans nobo nobo un un for di biniendo for di ekipo di ATC. Bala ta cerca e hungador e number 20 di esaki ta e 20 wak pa mira di Real Rincon. Chedrio no. Copra. Copra. Bala rechasa. Dilanti. Ta resulta cerca Lazy tocando pa Justin Michel. Justin Michel su pia robes ta sigui avansa. Justin lastrando e bala kita akinan pa e hungador. Santiago pa Rowel Frans. Reina pa Santiago. Santiago ta sali bon for di noni. E ta entreg'é na Drenthe ku ta buta e bala bèk riba e banda drechi. Akinan Robert ta drenta, Robert ta kabesá. Bo sa kiko mi ta ripará di Robert Frans aki, Ryan? Mi no sa pa ora ku e e trabou ku Robert Frans haña awor aki. E ta, bo bisa e ta polis awor aki. E trese hopi trankilidat den un hungador aki, su temperatura. Mirando bin bek riba e reaccion ke el a haci ora cu nan a swing un moketa riba dje. Mi no a pone e een plus een ei, pero awor cu bo ta bisa mi e een plus een ei ta klop. Pero Robert no ta ta nunca si mi conoce un Robert cu ta un guy cu ta tira dos si no. Apesar cu e tin su temperamento e no ta un cu ta sali bo ta bisa mi ta sali bay bringa keseynan. Robert Pero mi, Frans. pero e locual cu mi a mira awe si ta ejemplar. Sí, un Si trabou, esaki, si, un si ta reaccion po- ejemplar. Si, ora mi ta bisa tur e hungadónan ku ta hungando den FFB den ekipo bai solisitá pa polis numa. Ta Ei tin propaganda mi trabou ta hasi. sigur. Si, un ta Sí. propaganda mi ta hasi, pero e ta kambia kompleto. Korekto. E bala ta serka Papu Marta. Papu Marta y Sandro Carre ta wak e ta ña Lacey Poleta. Sigur nan dos a combina bon den e parti medio campo. Papu back pa Lacey, tocando patras pa e hungador Robert Frans, buscando su ruman homber cu ta Arton. Arton no por controla e bala, kinan Derek Luke ta bay ke pase largo dilanti. Robert ta mata con pecho, ta botando e bala abao pa ekipo di Real Rincon gana tres pa nada. Tocando mas patras, bala ta yega cerca Rutger Totey. Awor Real Rincon Tocando cu hopi espacio riba tereno di links y rechts, dilanti y patras. E ta perdiendo e bala kinan ta Derrick Lugo ta gané. E ta entreg'el na Justin Abdul. Abdul avanzando. Su pase dilanti kita di cabes pa Robert Frans. Yegando kinan cerca Justin Michel. Michel ta entreg'el na Papu Marta. Papu Marta ta primo di Ryan Marta. Cambiando e bala awor riba e banda robes. Y nan ta Santiago ta ricibié. Santiago su toke dilanti pa Lacey Poleta buscando copra. E ta yega bek serka Lacey ku ta bringa e bala pa gan'el. Lacey perdiendo e bala pero e ta yega serka Arton Cecilia ku ta buskando Papu Marta. Papu su toke bunita pa Hirek. Koriendo Hirek. Hirek den area grandi. Hirek ta tira. Hirek ta tira. Hirek ta tira. Hirek e tiro di Arton no tin nada. Arton ta tira e bala afó. No, e angulo ku nos ta falta eigenlijk Renny ora bo ta bisa di eigenlijk ora bo ta pira mas ariba e ta e ta e ta falta awor aki hom. Sí. Pasobra ami lo kanta e bala i gol awor pero a lo largo e no ta gol. No. Pero e parti defensivo tambe no pasobra ora Myron a sali anto ku ya kaba Hirek a vense Myron ku ta e portero principal e defensa ku a kita e bala awor Hasi un tremendo trabou. Sí, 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 sí. Paso Copra lo ta tin un gol marca riba su nomber awor. Correcto, paso si no e bala, e bala bay dal den e palu. Keda core riba liña. Liña. Eigenlijk Copra mester a yega gewoon suple koe. Y, y, y mi ta kere Arton, si tambe ta un tiki mas atento, so mi ta kere verwacht, Arton mira e hugada y e hugada cuminsa bira gol, caba na gol. Sí. Anto el a mira cu esey no tabata ta e caso. El a besti su esfuerso wak ku toke por a hinga bala den gol pero el a pone net na banda dje pa fo'i tereno. Exacto. Dos cambio, nos ta mira Leonard Yanga, el a drenta e partido y na lugar di Fabio Irek y bo ta tin Arton tambe ku ta sali a drenta na lugar di Arton. Na lugar di Ai, ai, ai. Arton a drenta number 17, no? Sí, pero awor aki nos ta bai tin un cambio di keeper, anto mi sa e mucha homber aki su nomber, pero no mi ta bin bij, Renny. Es un number Ah, dies. Weyman. Sí, Weyman. Weyman ta drenta pa Young Boys. Anto Un cambio di portero cu nan ta manda Santiago. Derek Santiago ta bai den gol pa Young Boys pasobra e portero no por sigui. Y mi ta haña Ryan ta bon toch cu bo ta haci e cambio aki pasobra Claro bon, bo ta bo tin un Rombley ta bo portero cu bo ta bay drei campeonato cune y bon por laga e ta mata su curpa den gol sabiendo que Exacto. tin leccion. Y ta Exacto. bon pa bo cuide mirando cu practicamente bo bisa que e wega ya a habri fe otro cabo. Sí, e wega ya caba eigenlijk e oportunidad. No ta bisa mientras tanto cu anochi un cera. Carrera di Biná no ta caba, Sí. pero mi ta kere carrera di Biná a caba. Sí, bo por bisa si e carrera di Biná no a caba ainda, pasobra tur cos por pasa, pero no por sosode si. ku Rombley den gol ku elekshon ke tin. Exacto. Bo ta bezig ta kastigando un un di bo hungadornan, anto sabiendo ku bo tin henter un ruta di kampeonato ku tin ku bai tuma luga. Bala ta den tereno di Rincon, Real Rincon ku ta gana tres pa nada. Nos wak kuantu minuut di wega nos tin. Ochenta minuut di wega, dies minuut mas nos tin pa bai. Dies minuut pa Young Boys por empatá. Un gol kada tres minuut. Un gol kada tres minuut. E ta posibel. E bala ta yega serka Noni Beaumont, entregando e bala na Justin Michel. Justin su toke ta pae mucho homber, ta ku esaki ta. Esaki ta un kara nobo. E ta perde e bala, e bala ta sali na banda. Esaki ta un inschrijving pa e ekipo di Real Rincon ku ta Nathan van Arneman. Esaki ta un inschrijving. Si, Nathan van Arneman. Saliendo Rowel Frans, su toke pa Reina, un dos ku Rowel Frans, teniendo e bala den tereno, e ta purba na bai laga e hungador Rowel Frans, pero einan no a ni ta ei pa tene e bala den tereno, e bala ta sali na e liña final, e ta bira sake di gol na fabor di Real Rincon ku ta gana tres pa nada, gol di Celestijn, gol di Arton Cicilia, anto ku gol di Lacey Pauletta. Bala kambia. Kita akinan. Arneman. Su toke pa Papu Marta. Mas patras. Buskando Noni. Noni. Kambiando e bala ku Justin. Riba su pie robes. Justin. Bek patras. E taña Noni. Noni tin se kara. E ta bai kambia e bala kompletamente pa Rutger Totey. Rutger riba e banda drechi ta buta e bala abou. E tin hopi espasio pa e kana. E ta kana. E ta bai ke pase largu dilanti pa Arton na kareda un bia mas. Arton bandera bai laira. E kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. Di parti di e defensa di Young Boys. Ora ku nan ta prepara un kambio mas un chikitin ta bai drenta e partido pa ekipo di Real Rincon. Un chomber ku yama Laga nos bisa Luisa. Su nomber dilanti ta un tiki piar. E ta reemplasa Ayrton. Arton ta bai sali. Sa ke gai chikitin ki Luisa. Yong Yong. Yong Yong. Mi konosé. Si? Mi konosé. Ta sigur mi ta traha na un dje lugarnan ku ta bende koi koriente. Kore stage? Noni ta kope bala. Justin ta purba pa ponele bou. E ta resulta serka Papu. Entregando awor. E hungador Santiago. Bek pa Papu. Papu Marta. Den parti medio campo, cambiando awor den parti robes pa Noni cu ta entreg'el na e hungador Justin Michel. Justin ta bay purba na rechasa ora cu Van Arneman, Arneman ta purba na gana e bala cu Derek Lugo. Lugo ta keda cu e bala, Lugo su pase dilanti, bala cu ta yega cerca Robert Frans tocando awor cu Rutger Totey. Rutger meimei tereno e ta den medio campo, Papu Marta. Hungador di hopi experiencia. Santiago ta ricibi. Santiago, su cambio largo, bunita riba e banda drechi. Yegando aki na Weyman, bringando e bala cu e hungador Luisa. Pero e ta perde e bala, Weyman ta keda cu e bala. Weyman ta bay den atake. Su toke meimei tereno ta yega facil cerca Rutger Todey cu ta cambia riba e banda drechi pa e hungador Santiago cu ta sali pa Real Rincon drentando territorio di Young Boys. E ta bay cruza largo dilanti. Kita pa e hungador Reina ku tremendo acrobat. Tiro di distancia esaki ta di Yanga. Ja, ni Leo Yanga. Sowieso semper mi ta goza e manera con Rutger Today ta tene tranquilidad pa equipo di Vespo. Awor aki tambe el a cambia e uniform di cora pa blauw. Pero e trankilidat ku mucha hòmber aki ta hunga kuné den e parti defensivo òf mediocampo unda ku nan a ku bot'é ta gewoon tremendo. Kompleto. Si, kampion. E tin e tin un e tin un bista di e hungada anto kon asina ki pa yuda su ekipo i pa yega wak para hungada tremendo. Arman ke bala. Si mi bisa bo ku e Rutger today djawe ta mi ta ñe hasta a hunga nan mi keda ketu pa mi bisa ku lokual ku mi tin ke bisa pa hende nan di rincon rabia ku mi. No, e ta berdad. Bo ta mira un Rutger Todey hunto cu un Robert Frans, tambe di hungadornan di experiencia. Sigur bo ta ripara cu e trankilidad di entre nan dos den defensa, e combinacion entre nan dos den defensa tabata tremendo, Willy. Si, si. Mi ta kere, hasta mi ta, mi ta risca di purba bisa cu, nan bisa asina aki, ami personalmente anto ta gosta Rutger Todey e, e, e posicion cu e lunga awe, e manera cu e lunga awe pa Real Rincon. Apesar ku semper e tabata ta un bon adó kaba tambe den verso, pero mi a gosa e sistema ku e longa awe mas ku mi tin kustumber. Di mira. I den e kaso aki, Ku e kompaño di keme e mucha homber Santiago kon ariba banda drechi i Noni tambe sigur bo ta mira ku Real Rincon ta keda mantene un defensa basta stabil. Exacto. Rutger Todege bala pa Real Rincon nan ta gana 3 pa nada e ta entreg'el na Santiago saliendo riba e banda drechi drentando teritorio di Young Boys e ta bai ke pase largo dilanti kita akinan pa Ricky Alberto e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Real Rincon ya cuminsa sinti e sabor di un copa mas. E rey di copa p'e ultimo añanan na Boneiru, Real Rincon. Sin duda, si bon gusta, ya sorry, ta asina e ta. Anto laga nos bisa no Renny, esaki tin bo por hasi e ekipo fuerte di Real Rincon aki tin bo por hasi un mas fuerte, bo pone Rudolf Janga den e plantel. Den e plantel, sigur. Saka di banda pa Young Boys. Kermen di teamnan train bon, train duru pasobra Real ta demostra ku te Dubai Real ta keda Real. Den parti defensa Santiago e portero tin e bala sakando e bala kinan pa Weyman. Weyman rechaso ta bini di parti di e defensa e bala ta bounce kai yega serka Papu Marta tresiendo trankilidat ku Robert Frans. Robert ta bira kara e ta lastra e bala mas dilanti. Recibiendo e balinan ta Santiago. E tin sacar e ta wak e ta cambi'é. Dilanti poniendo Chiquitin na careda e bala ta yega cerca Weyman. Treciendo, dominando bunita. Ta entregando e bala awor na e hungador Mendoza. Buscando akinan Michel, Dustin Abdul. Saliendo equipo di Real Rincon, di Young Boys cu un pase cruza. E bala kita akinan pa Derek Lugo. Atacando equipo di Young Boys. Derek e bala riba su pia robes e purba di distancia. Tiro de mancha e portero Santiago. Tin ku bisa bo ku e trabou di di dos mitar pa Sifmar minimo. Mi ta bisa bo si e golnan ku ku si Young Boys a haña den prome mitar si nan logra hinka e dos gol ei mi ta kere nos lo ta tin un otro wega. Exacto. Bala terga Papu Marta. Ami ta bisa bo si e karchi kora mes no lo kai Renny e wega lo ta ta diferente kaba. Pasobra ora bo ta kuminsá sero sero na di dos mitar bo ta haña un karchi kora nèt un minüt prome ku di dos mitar ku prome ku prome mitar kaba asina ei bo ta kuminsá kaba den un atmosfera diferente sabiendo ku bo ta hungadó ménos. Mentalmente kaba Real Rincon a kue un edge einan kaba riba ekipo di Young Boys. Nan ta tokando fásil awor den sirkulo sentral. Armand tu kambio, pase bunita butá pa Justo Michel. Justo tin kele den buraku poniendo chikitin kore pero kinan nos ta mira e portero. Tremendo ta sali ta drumi tin e bala den su poder ku ta Derrick Santiago. E ta entreg'é na Weyman. Weyman mas dilanti pa Reina. Reina entregando e kòrtiku pa Derrick Lugo ku avansando poniendo e hungador Reina na kareda. Bala ku ta sali na banda ta bira saki di banda pa Young Boys. Straño, pero esaki ta di dos bia kaba ku Casey ta haña bala awe nochi, Renny. Un ta kos ku mi tin kustumber di mira den stadion ni na Rincon. E bala kita pa Justin Abdul. Buscando Reina. E bala ta kai cerca Yanga. Justin Abdul. Nan ta tumb'é! Tiro liber. Dos hungador abou. Bo ta mira, bo, bo sa dikon mi ta mira nos tin hopi tackle. Um, bo ta mira kon fácil tur dos banda di e, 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 e equiponan, tanto e tur dos hungador um, di equiponan. Mm -hmm. E fácil ku bo ta yega slice, anto esei ta kosta e e infraccionnan ku nos ta mirando aki. Nos no tin kustumber, esei no ta nos kustumber tampoco, esei no ta e futbol ku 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 nos ni si nos kier na Boneiru hungadornan no ta por a hung'é hungando den Stadion di Kralendijk. Si, si pasobra Rai aki mes a lanta raspa. Tiro! Ami a siña mi les masha tin. Pa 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 mi benta mi kurpa abou na Kralendijk ta pusha bo tin ku pusha mi anto hopi duru. Si, atakando Young Boys. Justin Abdul, e ta purba sali for di Papu Marta ku ta gana e bala trankil, ta dale den kurpa di Justin Abdul, e ta yega serka e hungador. Arbitro a pita un tiru liber na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta gana tres pa nada. Nos ta hungando e minuutnan final. Nos mester a yega 89 minuut nos ta hungando. 89 minuut. Rutger Todey ke bala. E ta de las tres dilanti e ta haña Yanga. Yanga ta pone riba e banda derechi. Atakando ekipo di Real Rincon. Nos ta mira e hungador Santiago ta pasa riba Speedy. Ta pa kere ku ta Arton ta den wega ainda. Exacto. Pero esei pa bo mira kuantu hungador ku speed. ekipo di Real Rincon tin. Bala saká, tiro di skina kobrá, akinan ta Santiago ta krusa e bala. Otro tiro di skina na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana tres pa nada. Basta públiko, Ryan. Exacto. Mi ta kere ora Basta públiko. Ora nos a recobra nos libertad, Renny. Awor nos ta bai futbol un poco. Con pola. Claro nos ta wara tur hende djadumingu atrobe aki den stadion Ibis Rouse na veld di ATC aki den Tera Cora djadumingu. Vespo enfrentando ekipo di Atletico Flamingo. Bala ta yega serka Rutger Todey pa Noni Beaumont. Noni mas dilanti. E bala domina aki na Parnoman. E ta tokele patras pa e hungador Noni. Arnoman ta mustra un tiki inteligencia si den e parti bolante ora bo mira. E ta entra un hungador, e tin un estilo di futbol casi parecido na esun di Lazy Pauletta. E trankilidad ke ta hunga bala kuné. Atakando kinan e hungador Yanga ta kita e bala for di Weyman. Yanga. Yanga den área grande ta cruza. Cortico drentando y nan. E jugador ta llega laat. Bala que ta sigui lora, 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 lora. Ta sali na linea final mira saque di gol. Nos tocando e último minuut. Real Rincón dilanti 3 pa nada. Ya nan cuminsa sinti. Nan ta sintiendo e sabor di otro copa mas, di Supercopa. Nos tocando ya 90 plus 2. Bala domina pa Santiago di Real Rincon. E ta buscando compañé. Su pase ta patras. Pa e hungador Frans, cu ta Robert Frans. Robert avanzando, tocando cu Noni Beaumont. Noni, isando cara wak su pase largo dilanti. E ta cay cerca Yanga cu ta lop. E bala ta bons. E ta pasa na banda. Esaki ta oportunidadnan eigenlijk Randy cu bo ta bisa gol. E keeper ta pafor di su gol, abo tin e trankilidat, un tiki mas trankilidat, asta pa den pia wei por pasa tumia pasobra no ta tin hende pa defende. Pitazo! I asina ki lo avansa. Pitazo final di e enkuentro awe, Real Rincon ta demostra klase di futbol un bia mas i nan ta bai ku e viktoria den e tremendo Superkopa di Boneiru. Real kampion di e Superkopa i Ryan nos a disfruta di tremendo futbol. Exacto, ami ta sumamente contento Renny cu e manera cu nos a cuminsa bek, nos a cuminsa bek na kinan na tereno di Atletico Tera Cora, nos a cuminsa hunga mirando cu dos ekipo cu a caba campeonato pasa cu copa y cu awe nan ta tin cu hunga pa locual cu nos yama ora e Supercopa y Real Rincon a sa di demostra cu nan ta esun cu bo tin cu keda tene cuenta cune. Nos a hiba un entrevista kinan ku Celestijn. Celestijn, bon nochi. E ekipo ki no lo ta ta mesun kos si nos ta bisa pa e prome gol marká. Pasobra bo tin ku sali habri e gol. Pero kon e ta sinti pa habri e gol kontra e ekipo ku aña pasá bo tabata militá den dje? No, ya, alivio, alivio. Ke men, ñe bo bai un team nobo, tin druk pa bo presta. Entonces, ya, ora bo hinka gol den un prome wega, e kita tur e prenshon riba bo, no. Dus, ya. Exacto. Awor, mi ta comprende ke ta kita e preshon for di riba bo, pero nos ta comenta akinan ku normalmente ora un adó sali for di ekipo, e bai otro ekipo, su prome wega, e mes hinka un gol kontra ekipo, e ta bisa pordon. Den e kaso ke bo bai selebrá dilanti públiko di Young Boys. Ki bo ta ta den momento, kon bo a sinti bo anto? Por ta e alivio te lokual ku ta ta nos ta mira einan ora ei? No, ya, mi a selebrá paso ta tin kon malo wòrdu papiando. Ya, mi ta ke Anto esaki ta bo riba manera di vèlt mi mustra nan? kontestá. Ya, riba di, abo ta, abo, nan por papia, abo Ya, ta mi demostrá aki riba mi, futbòl. si, Kon ta presis. ki pia? Ya, e un kram ei. Ah, ok, kram. Si, si, pero mi a bon. Ok bon, exito p'e aña aki, bo mesa sigui asina ei, mi ta spera ku tin mas gol den e forma bou di e shirt blou pa Curiá Rincon. Exito pa ku ekipo nobo. Rèn esei tabata ta Simeon Celestijn den su promé wega pa asina ekipo ekipo di Real Rincon i e tambe ta ta esun ku a habri e markashon pa Real Rincon pa asina ki e dos otro golnan por a sigui i Real Rincon a sali viktorioso 3-0 Awe nochi riba e ekipo di Real di Young Boys. No, Taba yam'é. Bon, akinan nos tin diputado James Kroon huntu ku nos ku a bin disfrutá di e partido di futbòl entre Young Boys i tambe Real Rincon i tambe di disfrutá di un promé partido ofisial hungá riba e tereno di ATC aki den Tera Kòrá kaminda nos a batis'é ya nos tin e den pipeline komo Stadion Ibis Arous. Felis anochi señor diputado. Bo a disfruta dje partido? Claro, sigur sigur. Bon nochi y danki pa e oportunidad. Mi tin cu bisa bo mira cuanto hende awe pa eigenlijk e prome dia cu cos ta casi normal. Tur hende cu a bin a disfruta di un tremendo partido pa e nochi. Bo por mira tanto Young Boys y Real Rincon a demostra un clase di futbol. Mi tin cu yama tur dos ekipo pabien y sigui asina. Y aki nan bo mira caba cu e campeonato cu ta na caminda lo bay bira algo tremendo pasobra e equiponan a duna tur cu nan tin awe nochi y e hobennan tambe mi tin cu bisa cu a move di tur dos equipo a move bon riba tereno esaki ta un satisfaccion pa nos pasobra bo ta mira cu futbol poco poco pero sigur ta sigui da stapnan grandi na Boneiru. Na e momentonan aki normal e partido aki mester a tuma lugar na veld di Rudy Boezem. Kisas ta falta algun detayes pa e tereno keda kla, pero nan a muda bin na e vèlt di ATC. Kiko ta e plannan di parti di e kaso aki ta diputado di gobièrnu, kiko ta e plannan ku tin pa ku deporte i tur e terenonan na Boneiru? Bon, di futbòl nos tin ku bisa tin hopi movishon ta tuma lugá riba e tereno di futbòl. Un veld mas di yerba, Rudy Buson tambe practicamente e veld ta cla, pero tin mas detalles cu mester bini. Akinan mes falta e parti di tribuna, stadion di playa tambe ta den e sistema pa bay mira e tribuna tambe cu nos bay cambia. Mañan mes mi ta bay Hulanda pa atende cu cierto cosnan di deporte y no futbol so, pero bo tin pega aki tambe e veld di Amas tambe cu ta bay wordo drecha. Riba tereno di vòli, riba tereno di anyway riba tur otro deportenan tin desaroyo y ta esei ta idea tambe di gobierno pa sigui haci e partinan aki pa asina nos deportistanan tin canchanan na ordo pa asina nan por sigui practica y haci nan deporte preferi. Nos a comprende cu señor diputado ta bay Hulanda na e momento mañan mes y nos a comprende cu probablemente ta bay wak un tribuna, ta existi sistema di tribunanan di arma, desarma. Si, esey ta e idea cu nos ta bay wak eseynan. Mi tin cu bisa cu tin diferente ideanan caba, pero ora cu nos ta eynan nos ta wak ta cua ta esunnan mas miyon, pero e idea ta si pa Poko poko pero sigur kambia of pone mas tribuna y esun di stadion tambe lo mester bay wordo kambia dor ku e tin hopi tempu kaba den e posishon ke ta pa asina yega na algu mas laga nos bisa safe pa stadion di playa. Ok danki señor diputado y nos ta desea bo un bon biahe y sigur ku lo bo bin ku mas kosnan bon pa deporte di Boneiru. Danki y sigui ku e bon trabou abo ku Ryan y mi ta kere ku Boso a trece tur e detayesnan, si hendenan cu no tabata ei, practicamente nan por haña tur e locual nan ka pasa en bibo na cas. Danki. Ok. Bon, nos ta pasa pa e parti di entrega di premio. Caminda nos ta bai entrega e premio na e campeonnan, e Copa, Supercopa. Un copa masha bunita mes. Y despues nos ta ricibi un entrevista tambe cu e director nobo nobo. Ku ta yega su promé wega ofisial bai ku kopa. Ryan. No, no, e guy aki ta manda un Zinedine Zidane asina aki homber. E momentonan ku nos ta bai entregá e trofeo na e kampion, e kapitan di ekipo di hopi aña e kapitannan di ekipo di Real Rincon ta bai hisa mas kopa. Exacto, esaki ta Robert Frans ricibiendo e copa aki nan e ta ricibiendo for di mi ta kere e vice presidente di FFB y tambe nos diputado di deporte nada mas y nada menos cu no ta James Pablo Kroon. Aki nan mesora, boso ta mira aki nan. Nos ta bay mesora sinigi, nos ta sigui pa cu entrevista mientras tanto imagennan por sigui gewoon riba e entregamento di premio. Un bon nochi, bon bini Igmar, Gijs, Bertha. Bon nochi Ryan, bon nochi na tur televidente, radiovidentenan cu a goza di e tremendo partido djawe nochi. Tremendo grito den background, Igmar. Esaki naturalmente nos ta bisa ekipo semper ta selebrá, pero e coach ta kaminda e preshon ta sinti. E ta kuminsá na abo, bo plantea ken bo ta bai pone hunga awe, ken no ta hunga, kon bo ta kuminsá, kita bo san sistema i wega ta bai ta. Na momento ku na half time wega tabata sero sero, kiko ta ta e mensahe di Igmar Igmar pa su hungadónan? Mirando kon e prome mitar a bai, bo bisa ta kon un prome wega ofisial, dus tur hende ta nervioso. Bo a mira letterlijk riba vèlt Kon e hungadónan ta move, bala ta toka hopi tiki, hopi kats, mas tantu ta tin hopi tackle. Dor di e nerviosismo bo haña bo ku eseinan. Pero na half time e mester gainan si boso hunga mas rustig, papia papia menos, reklamá menos, anto as move. Ora bo toka bala ku bo move e bira fásil. Asina nos a logra haña e promé gol i ora bo haña e promé gol bo haña konfiansa, bo haña trankilidat, asina bo logra haña di dos i wega bira hopi mas fásil ku wega di tres. Pero a yega un momento ku e wega bira muchu fásil ku el a bira poko slòrdig. Bo a mira klaramente kon nos tin chèns pa ataká pero nan ta bai te patras ku e bala sin nodi. Anto mi kere si bo a hungando pa pa tèst bo nivel bo mester keda kon agresiv kada momento ku bo haña bo ta atake. Eksakto. Awor, Bo ta riba mensahe, e hungadónan a pone esaki den práktika. Real Rincon kampion Superkopa. Ki esaki, laat mi bisa asina aki, personanan ku no konosé Igmar, Igmar ta ta hungadó, awor e ke ta DT di Real Rincon. Ke men un kopa pa bo no ta nada nobo, pasobra bo a yega i hisa nan kaba. Pero awor ke bo ta his'é den un otro forma. Kon e ta sinti awor ke den e bachi diferente ku bo tin? E ta hopi great pasobra esei ta e meta ku mi a bin kuné pabia anochi. Pasobra mi a kere yu no ta bin fiel pa perde. Dus, bo bin ku un meta, anto ora bo logr'é, bo mester ta ser satisfecho tambe. I loke e hungadónan a hasi di dua mitar tabata nèt loke nos ta deseá tambe, pero nan a un momento di wega nan a sali firmá un tiki, pero ya, mi a komprondé tambe, pero nos ta sigui prepará, pasobra nos tin un wega djadumingu otro siman kontra ATC, dus tur loke ku bai fout awe, otro siman e tin bai hopi mas mihó. Igmar komo DT coach, entrenador, ki nos por verwacht pa bo pa e próksimo añanan ku ta bini? Esaki ta bai bira un posishon ku abo ta mira bo mes krese den dje? Sí, pasobra mi ta. Ora bo a duda, ora esplika mi kos bon. Pasobra promé mi ta mi ta mi ta tin e, ban bisa e ánimo pa mi train un ekipo, pero bo a pensa bon ku bo a hunga futbòl hopi aña, bo tin eksperensia. Anto bo a mira e hobennan lantando mion bo pas'é over pa bo no tene pa bo so. Hopi importante ku bo pasa bo eksperensia over e hobennan pa e futbòl por sigui krese. Nan bisa si un por ehèmpel si no tin shen hungadó bon yu no a train awe no ta tin futbòl mas òf ta tin un futbòl si pero paro tin. Pero dor ku eksperensia a keda bai over bai over nos por nos por krea hungadónan bon pa krese e futbòl. Personalmente mi ta kere Real Rincon sigur haña un bon persona den bo persona. No solamente bo tambe milita como capitan di Real Rincon, pero e persona cu bo ta ta ehemplar tambe na momento cu bo ta ta riba tereno. Unico cos cu a sobra mi yave ta hopi exito den bo carera como a cabi cuminsa cu un copa y mi ta desea bo hopi copa mas y tur wega gana menos contra ekipo. Nos a sigui asina. Danki. Danki. Y mesora tambe nos tin hunto cu nos Vito Alberto, presidente di ekipo di Young Boys. Vito, bo prome partido awe contra Real Rincon den un, un pa balido pa un copa nun tereno diferente cu no ta normal cu nos ta conoce dje luz nobo, un otro un bario. Um, ke ke esaki a nifica pa abo y bo ekipo? Bon, primeramente bon nochi. Nos ta yama felicita, nos ta felicita sigur Real Rincon ku a sali di sali di porta grandi. Pa nos e e e wega tabata e tabata bon, e wega tabata bon den prome tempu e hungadónan a hasi lokual ku nan mester a hasi i ta p'esei e resultado tabata sero sero, pero ora ku e karchi kòrá a kai Akinanan e hungadónan mentalmente a kai atras i esaki a bira e diferensia tambe di e wega di awe nochi. Esaki ta naturalmente algu pa nos siña di dje. Ta un ekipo yòn ainda ku falta di eksperensia i esaki naturalmente ta un leermoment atrobe pa nos i pa asina ku nos por bai traha riba dje i pa e siguiente weganan ku tin nos dilanti si algu similar pasa nos sa i e hungadónan tambe sa kon mester deal kuné siguramente. Esei bo ta sigur i Vito, manera bo a yega bisa mi un biaha kaba bo sa un promé enkuentro partido bo sa hunga kontra un Real bo sa pèrdè ocho nada. I awor aki bo ta haña Real den un final, bo ta bin pèrdè tres nada ku Real. Ke men tòg bo bisa tin un desaroyo nobo? No, sigur sigur, sigur sigur. E tres pa nada mes nos hañ'e tòg un tiki haltu. Ya, atrobe ora ku bo tin un hòmber ménos i nan un hòmber di mas i nan a hasi bon uso di esaki. Nan a hasi bon uso di esaki i Nan i ta p'esei nan a sali di porta grandi tambe. Manera ku mi por bisa mi ekipo er tabata tin lekshon, nos no a bisa nada di esaki. Nos a trat'é, sigur henter e siman aki nos a laga trat'é, pero ya, naturalmente e wega ta un wega duru i esaki a resultá tambe ku e mester a kai afó i jammer. El a hunga, el a hunga ku al mi kurpa pa e tim pa asina ku e por sali di porta grandi pero naturalmente e no ta por a wanta esaki. Nos a hasi tur posibel pa asina ku nos no tape e pia, pa asina ku nos no duna ningun indikashon ku e tin lekshon pero ya e tempu i mes a mustra Ku un ta tur biaha ku bo hasi e lokualnan ku bo ta hasi pa bo tòg bo por presta ta duna bo e esaki e éksito ku bo tin ei. E ekipo di Real Rincon den e promé tempu sigur a sali, nan tabata tin un dominio den posishon di e bala riba Young Boys, pero e dos hugadanan mas klave pa gol ta Young Boys a haña nan. I akinan sigur si nan a skor Lo kisas e wega lo tabata otro. Manera bo bisa tabata tin e karchi kora ka kai net na final di e prome tempu ku un rol. Pero no esei so. Bo ta tin bo liña defensivo den di dos mitar bo ta tin un kambio kompleto den e liña defensivo. Si, esei esei tabata nos a mir'é di un otro forma kaminda ku nos nos a haña un karchi kora. Nos hungador riba liña links ku tabata señor Jurek Beaumont e tabata tin un gel. Anto na dos okashon el a mishi ku e bala ku man. Anto e rèfrinan no a mir'é. Pero nos a mir'é, anto nos a bisa, ok, e ta algu ku táktikamente bo mester tuma tòg e prekoushon pa e no bolbe haña un karchi gel atrobe, anto pa asina ku nos tin dos kòrá orei. Eigenlik ta e karchi kòrá a kambia tur e struktura di e wega, pasobra si e karchi kòrá no lo kai, Beaumont lo keda con riba veld hunga cu su kaartje geel e partido completo. Akinan nos haña nos te cambia e e liña di links. Anto pa colmo Nel tambe e central e central back tambe tambe ta hunga cu leccion e tambe no por a wanta mas. Nos haña nos cambi'e tambe pa cu un otro hungador. Nos tabata tin un hungador pa replace. Ya, e no a yega y nos mester lo a cambia nos plan strategico completamente. Y esaki a costa nos, esaki a costa nos, esaki a costa nos sigur. Y ta di lamenta, pero ya, ta cosnan cu nos mester siña di dje y pa siguiente bia nos sa con nos por deal cune y tambe awor aki ta un leermoment pa e coachnan tambe pa asina cu nan sa, ok, kico nos tin cu bay traha riba dje. Pero e e lokual ku sigur sigur nos lo bai traha hopi mas duru riba dje ta e parti mental. Pasobra ora ku e karchi kòrá a kai, einanan mentalmente e hóbennan a a kibra. Nan no tabata sa presisamente kon pa deal ku esaki. Ok, danki Dito Alberto. Nos ta desea bo éksito den e kampionato tambe ku ta bai kuminsá pa ku Young Boys. No, danki. Danki na bosnan. Danki pa bosnan bosnan a transmití Pa asina ku tur hende por a wak esaki. Mi yu mes tabata te na Hulanda ya pero e ta sinta ta wak esaki i masha gradesido na bosnan pa e tremendo trabou ku bosnan ta hasi. Esaki tambe ta kontribuí na e desaroyo di e futbòl boneriano. Danki na bosnan. Un gradisimentu na Feliciano i tambe henter boso tim. Danki. Esei ta Bito ku nos a kombersá kuné. Keda pendiente shownan. Djardomingu nos ta bai takinan na atrobe pa trese bo e partido di Vespo enfrentando Flamingo. Ke menti nos ta habri siman. Tremendo ku futbòl i nos ta bai sera siman weekend tambe. Nos ta habri weekend ku futbòl, nos ta bai sera weekend tambe ku futbòl akinan na e stadion di Ibis Rose. Esaki ta tur pa nos. Nos tur a kompañá bo, Sharita Silva piloto, nos dos kamaramennan Ryan Marta komo komentarista na studio Lantá Wowo Abrí Feliciano piloto i ami mes ta Renny Winklaar. Mi ta bisa bosan chau, djadumingu nos ta topa.